Zogam Charter, a sunga om thute, Zogam thu tangkona, khenpi khat, thu masa, khenpi nih, ngimna le thubul phuhpi, khenpi thum, thuneihna le vaipuak, khenpi li, kallak kivaipuak zia, khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante, khenpi guk, Zogam kivenbitna, khenpi sagih, sum le pai, khenpi giat, kimakaih zia le kalsuan zia, khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam, khenpi 10, thukipsakna. Zogam thu tangkona. Leitung mi khempeuh le minam kimte zak dingin Zomite mailam kalsuan khuasak zia ding le Zogam kivaipuak zia dingin hih a nuai-a Zogam thu bangin Zomi buppi tangin kitangko khia hi. Zogam le Zomi tawh kisai thu le la, thuneihna le vaipuak, gam le leitang kivaipuak zia le kimakaihna thu khempeuh a kikhum Zogam Charter kikhung zo hi. Zogam Charter in Zogam ah suahtakna, thudikna, kilekkimna cihte a kipan mihing hamphatnate, khuavannuai tangkona thugilte tawh kisai zuih ding vaipuak khempeuh huamkim hi. Zogam in tu laitaka Myanmar kumpi ukna gam sunga om a nuai-a kikhum Zomite tenna a kizom leitang mun le mual teng khempeuh ahi hi. Zogam in Myanmar gam sungah pupa luahsa gam teng, nisuahna lamah Chindwin gunpi ciang, nitumna lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leilu lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leitaw lamah Falam gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, Kabaw Valley sung leitaw lamah Meitei gunpi dung ciang huam hi. Zomi cih ciangin a tung a bangin Zomi in a kiciamteh leitang mun le mualte luahin tua mun le mualte ah tangtawnga kipan a tengsa pupa khanga kipan minam khat, si khat, sa khat, unau laizom khat hihna tawh a kikhuasa, a kiphawk zo ban lo tangtawng huna kipan Zomi hi ung ci-in a kiciamteh tualsuak mite ahi hi. Zogam in 1947 Panglong thukimna bangin minam thuneihna ngah theihna, minam hamphatna le sum le pai sehtan ngah theihna, gam ki-uk theihna, minam kim gamke kim tawh liangko kikimna cih federal democracy kibel pawl gam a thuneihna khempeuh nei hi. Zogam tawh kisai thuneihna khempeuh in Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangtate neihsa ahi hi. Tangpi tangta in a teel Zogam innpi in Zogam thukhunpi tawh kituakin Zogam tawh kisai thukhun theihna nei dinga, Zogam thukhunpi tawh kituakin a kiteel Zogam kumpi bekin Zogam zingvai hawm thei ding hi. Zogam innpi a hong piankhiat theih nadingin 2019 Zomi International Conference Kuala Lumpur Declaration siksanin Zogam Charter zui-in kikalsuan ding hi. Zogam thuneihna le zingvai na khempeuh tawh kisai-in mipi a tamzaw thukimna tungah kinga dinga, a tawmzaw mipite lunggulhna kizahtak ding hi. Zogam le Zomite thuneihna pen leitungah gam khat le minampi khatin a kiciamteh kumpi gam le tualsuak minam kimte tawh a dinmun le liangko a kikim ahi hi. Zogam sunga leisung sumpiangte, leitung leinuai-a om go le gamte, singkung lopate le ganhingte, a teng mihingte khempeuh tawh a kisai thuneihna pen Zomi in a kiciamteh minam khat bekin bittak le kipkho takin a neih ahi hi. Zogam leitang tungah a teng mi khatpeuh in midangte suahtakna le thuneihna a nawngkaisak kei nak leh biakna, upna, ngeina, zia le tong, neih le lam tawh kisai-in mi khempeuh tawh a kikim suahtakna le thuneihna nei uh hi. Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangta in gam le minam vai khempeuh ah Zogam thukhunpi tawh kituakin ei le ei kivaihawm theihna thuneihna nei hi. Zogam Charter zui-in kalsuanna in Myanmar gam sungah 1948 kum suahtakna a kingah khit a kipanin Zogam le Zomite in a ngah dingin a kilawm federal democracy dante zui-a belpawl gamke thuneihna bukim ngah theih nadingin hanciamna ahi hi. A nungta Pasian in hih Zogam tangkona le Zogam Charter hong taksuaksakin hong tangtungsak henla, Federated Zogam le Federal Democracy dante siksanin a kilam Myanmar gam thupha hong pia ta hen. Khenpi 1, thu masa. federal democracy gampi khat hong pianzawh nading tawh kisai-in Zomi buppi tangin gam le minam hakkol kisuana vaipuak lakna in a nuai-a bangin Zogam Charter kibawl hi. Hih Zogam Charter pen federal belpawl gampi sungah Zomite in federal gamke dinmun picing khat a ngah theih nading lunggulhna le ngimna tawh kituakin Zogam thukhunpi in a siksan ding thumeilette le Zomi tangpi tangta in a zuih ding thu le late a khung thubulpi ahi hi. Myanmar gam sunga Zomite tenna ci-in Zogam thu tangkona sungah a kiciamteh leitang le tua leitang tungah a teng mite in Myanmar gam sungah gamgi a nei state le federal unit in a kiciamteh gamkete le tua gamke sunga mite tawh thuneihna khempeuh ah liangko a kikimin hih Zogam Charter in kipsak hi. Khenpi nih, ngimna le thubul phuhpite. Khatna ah, Zogam leitang tungah thauvui thautang, thatang bantang le thagum hatna suangin gam thuneihna lakna le tangpi tangta simmawhnate beisiangin a hong pian nawn loh nading le Zogam ah mipi thuneihna a kipkho theih nadingin hih Zogam Charter kikipsak hi. Nihna ah, gambitna ding nasem galkapte le palikte in tangpi in a teel kumpi thuneihna nuai-ah na a sem ding ahihna le thautawi kumpi nasem peuhmah in a zuih dingin a kikhung galkap thukhamte limtakin zui-in mihing hihna le hamphatnate a zahtak theih nadingun hih Zogam Charter kikhung hi. Thumna ah, federal belpawl gampi ah Zomite in mihing hamphatna piankentan khempeuh, tualsuak minamte thuneihna, mipi thuneihna diktak le tangpi thuneihna bukim a ngah Zogam federal gamke picing khatin a dinzawh nadingin hih Zogam Charter kikhung hi. Lina ah, Zogam federal gamke kumpi in federal belpawl gampi kumpi tawh Zomi tangpi tangta deihna bangin gamukna thuneihna hawmkim theih nading, hamphatna le sehtan ngahna hawmkim theih nading, gamsung le leisung sumpiangte hawmkim theih nading, federal sumpi hawmkim theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. A ngana ah, Zomite a kikhenkhap theih nadingin khenthang a ukna panin a hong piangkhia sanggam unau laizom khat sung a nam tuamtuamin kikhenthangnate lemtuahin minam khat hihna tawh kipumkhat a Zomi hihna kiplet tawntung theih nadingin Zogam Charter kikipsak hi. Gukna ah, Zomite minam kician khat hihna le minam kiciaptehna thu teng limtakin kemcingin Zogam sungah a kipkho a bukim khantohna a om theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. Sagihna ah, Zomite in thumanna le diktatna tawh a nungta, thukhun zahtakin a zui, a picing nampi khat dinmun a nei minam kician khatin a kilapsang zawh nadingin hih Zogam Charter kimasuan hi. Khenpi thum, thuneihna le vaipuak. Khenpi nih sunga kikhung ngimnate le thubul phuhpite hong taksuak zawh nadingin, khatna ah, hih Zogam Charter pen sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om Zomite minam kipawlnate, minam galkapte, gamvai kipawlnate, khua le tui kipawlnate, biakna kipawlnate tungah kinga hi. Nihna ah, hih Zogam Charter kipkho in taksuak a, a picin semsem nadingin Zomi mimal kim mawhpuak le sep ding vaipuak hi ding hi. Thumna ah, Zogam in federal belpawl gamah federal gamke khatin a din theih nadingin a kisam Zogam thukhunpi a hong piankhiat masiah hih Zogam Charter kibulphuh dinga a kisapna zui-in hih Zogam Charter behlapna le puahphatna kinei ding hi. Khenpi li, kallak kivaipuak zia. Khatna ah, Myanmar gam sungah gam ki-ukna kisia-in gam makai kiciantakin dingtang zo lo ahih manin tangpi in a teel Zogam makaite a om masiah kallak hun sung tengin Zogam le Zomi tawh kisai thu le late a van ding, vai a hawm ding, madawkin ma a pang dingin Zomi Reunification Organization pawlpi in Zomi Political Coordination Committee phutkhia hi. Nihna ah, tangpi in a kipsak Zogam thukhunpi le tangpi in a teel Zogam makaite a hong om masiah Zogam le Zomi tawh kisai thu le la khempeuh ah Zomi Political Coordination Committee in madawkin van ding hi. Zomi Political Coordination Committee in minam buppi phattuam nading mitsuanin nei dinga, Zomi sungah deidanna le guptuam paihtuam nei loin mapang ding hi. Thumna ah, Zomi Political Coordination Committee sungah gam le minam vai tawh kisai Zomi kipawlna tuamtuamte le biakna lama Zomi kipawlnate panin makaite, siate, upate a kipan gam le minam a it Zomi mipil misiamte, makai uliante kihel ding hi. Lina ah Federal Belpawl gamah Federal Kumpi a hong pian masiah Zomi Political Coordination Committee in a nuai-a bangin tanu pawl tuamtuamte vaipuak guan thei ding hi. Department of Federal Affairs, Department of Legislative Affairs, Department of Judiciary Affairs, Department of General Administration, Department of Finance, Department of Public Relations, Department of Information and Media, Department of Defence cihte ahi uh hi. Ngana ah Zomi Political Coordination Committee pawl sungah Chairman, Chief Functionary Officer le Head of Department panmun lenteng kihel dinga Zomi Political Coordination Committee tawh kisai thute ah thu khensat theihna nei ding uh hi. Gukna ah Zomi Political Coordination Committee pawl sunga pawlmi kim in thukhensat theihna vote tang khat tek nei ding uh hi. Zomi Political Coordination Committee pawl in vote tawh a khensat zawh loh thu khatpeuh ahih kei leh thubuai, thu kinialna le thu nawngkai khatpeuh a om ciangin Chairman in veto thuneihna tawh thu khensat thei ding hi. Sagihna ah Zomi Political Coordination Committee in Federated Zogam hong piankhiat nading le Federated Zogam a makai ding Federated Zogam Government a kilam theih nadingin vaipuakin nei hi. Khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante. Federal Belpawl gam a hong pian nadingin hih Zogam Charter sunga kikhung thu le late, ngimna le thubulphuhpite, kivaipuak zia le mabante tawh a kituak ahih kei leh a hong thukimpih Myanmar gam National Unity Government a kipan gamsung gampua a om kumpi tuamtuamte tawh khut kilenin ma kipangkhawm thei ding hi. Zogam in Myanmar Federal Belpawl gam sungah Federated Zogam khatin a din theih nading vaihawmin ma kipang ding hi. Federated Zogam a hong pian nadingin hong deihsak le kibelpawl pangkhawmin khut kilen nuam gam, minam, kipawlna le mimal kim tawh khut kilenin na kisemkhawm ding hi. Federated Zogam in a zuih ding Zogam thukhunpi kikhung ding hi. Zogam thukhunpi pen Zomi tangpi tangta tungah kiphah dinga, Zogam sunga om Zomi buppi sung pan thukhensat theihna a nei kumcing mimal a tamzaw thukimna bangin kikipsak ding hi. Federated Zogam zingvai a hawm ding Zogam governing body khat hong piankhiat nadingin vai kihawm dinga ma kipang ding hi. Zogam sunga district, township, town-te kivaipuak zia le gamgite kisittel pha dinga, pupa neihsa thuneihna le pupa luahsa gamgi zui-in kikhung kik ding hi. Zogam kivaipuak zia ding, Zogam mailam kalsuan zia ding le Zogam kimakaih zia ding tawh kisai thumeilette le zuih ding dante kikhung ding hi. Khenpi guk, Zogam kivenbitna. Zogam a kem dingin Zomi min tawh Zogam galkap kipawlna khat bek hi ding hi. Zomi Revolutionary Army Eastern Command, ZRAEC pen Zogam galkap dingin kikipsak hi. Khua le tui a hu ding le Zogam galkapte a huh dingin galkap khat kinei a, Zomi National Volunteer, ZNV kici hi. ZRAEC le ZNV in Commander in Chief khat bek nei hi. Commander in Chief in Zomi tangpi tangtate tungah mawhpuak nei hi. Federated Zogam Government hong pian masiah Commander in Chief in ZPCC policy le ZPCC vaihawmnate zui-in Zogam kemcing hubit ding hi. Zogam sungah ZRAEC, ZNV ahi lo a dang galkap khatpeuh a om loh nadingin panmun bittakin kila ding hi. ZRAEC, ZNV in tangpi thuneihna tawh a kikhung thukhunte losiah a dang thautawi khatpeuh thuneihna le khutnuai-ah om lo ding hi. Khenpi sagih, sum le pai. Zogam le ZPCC pawl tawh kisai a kisam Zogam sum le pai dingin a nuai-a bangin kisang ding hi. Zogam le Zomi a vei mipite mimal khatpeuh le khua khatpeuh panpihna kisang ding hi. Kumpi khatpeuh, kipawlna khatpeuh tung pan panpihna kisang ding hi. Finance Department in Zogam Fund ngah nadingin sum le pai zonna le kaihkhopna lam vaipuak nei dinga thuman lampi tawh sumzon zia siksanin mapang ding hi. Siahdon zia thukhun kician a kineih khit ciangin Zogam sung pan sumbawlna le sum zuak theih van le nate tungtawna sum le pai kingahte Federal belpawl gam pan hong lut sum le paite bulphuhin sum le pai zekna kinei ding hi. Khenpi giat kimakaih zia le kalsuan zia. A thu a la le mabante zui-in department tuamtuam pan department tanupite in a kisai thunei pawlte tawh kizom thei, vaihawm thei a, ZPCC pawl tungah thu puak ding hi. Zomi Political Coordination Committee buppi tangin Chief Functionary Officer theihpihna tawh Information and Media lam pan thu suahkhia thei ding hi. Federated Zogam hong pian masiah Zogam bit nading, Zogam hut nading, Zogam kepcing nadingin galvai tawh kisai vaihawmna le kalsuan nading khempeuh ah Department of Defence in vanin ma hong pang ding hi. Commander in Chief thupiakna le theihpihna tawh Commander of Operation in ZRA EC, ZNV pawlpite tangin Minister of Defence, NUG le ngimna kibang EAOs teng tawh hitaleh Zogam hubit nadingin a kipsa na bangin kumpi khatpeuh, military force khatpeuh tawh hitaleh thu kiza thei, kikum thei, vaihawm khawm thei ding hi. Federal vai le governance lam tawh kisai thute Department of Federal Affairs tanu pawl in van ding hi. Thukhun tuamtuam le Zogam sung pan thu le la tawh kisai teng Department of Legislative Affairs in gelin van ding hi. Zogam sung ahi zong ZRA EC pawlpi sung le ZPCC pawl sungah thumanna le diktatna a om theih nadingin Department of Judiciary Affairs tanu pawl in van ding hi. Zogam kumpi a kiphuh masiah Department of General Administration tanu pawl in Zogam sunga khua le tui vaite hawmin madawkin mapang dinga khua le tui makaih ding hi. Department of General Administration tanu pawl in khua le tui sunga hausa upate, biakna siate le khangno makaite tawh mapang khawm ding hi. ZRA EC pawlpi le Zogam Charter tawh kisai dinmunte, ngimnate, maban kalsuannate, thu le la vaihawmnate khempeuh tangpi in a tel theih nading le a sanzawh nadingin Department of Public Relation tanu pawl in van ding hi. Zogam Charter a tangtun nading, tangpi in thuman thutak a tel theih nading, Zogam Charter thu a kipan ZPCC pawl thute le tanu pawl tuamtuamte maban kalsuannate tangpi in a theih theih nading, gamsung gampua thute tangpi tung a tel theih nadingin Department of Information and Media tanu pawl in madawkin mapang ding hi. Khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam. Political Coordination Committee pawl in Zomite minam khawmpi ahih kei leh kiallap minam khawmpi samin khawmpi sungah hih Zogam Charter etkikna, sittelna le puahphatna kibawl thei ding hi. Gam le minam tawh kisai thuneihna bulpite tangpi tangta khut sungah a tunkik nading kihanciam tawntung ding hi. Federated Zogam hong pian nadingin Zomi Political Coordination Committee pawl in mihingte piankentan, tangpi thuneihna le belpawl gam thugilpite siksanin masuan maban tengah kalsuan to ding hi. Sim le mal, sak le khang, beh le phung, khua le tui, pau le ham, upna le biakna, mizawng mihau, numei pasal, numei naupang khen lo a, deidanna nei loin Zomite ading ma ciang kisuan khawm ding hi. Tangpi tungah ngongtatna le khutlum ngaknate pan kidal kihubit dinga kizang lo ding hi. Khenpi 10na, thukipsakna. Hong pai lai ding hunah Zogam le Zomite adingin Zomi Political Coordination Committee in mawhpuak le vaipuak a lak ding thu le late le maban khempeuh ah a nungta Pasian lamlahna, tangpi thuneihna le suahtakna, zahtakna cihte bulphuh in hih Zogam Charter ka kipsak uh hi. Hello, hello. Hello, Zomi, Zomi. Zomi u le nau i dam zel hiam maw? Tuni-in ah hih lai munah ZPCC Fundraising Committee te kal khat in ah Thursday, Friday i tut zel mah bangin tuni-in ah maban Topa'n hong zomsak kik ahih manin, Zogam a omte hi ta lehang, gamdang a omte hi ta lehang, tuni-in i omna ciatciat ah Topa'n cidamnate, sepna bawlna, koikoi ah gamdang a omte ahi zongin, Zogam a om lokuante ahi zongin, gal le sa lak a omte ahi zongin ah Topa'n ah hun hoih hun phate tawh zingsang khua hong vaksak kik zel hi cih khatvei Topa tawh lungdam kohna le tuni-in ah maithak kimu kik thei i hih manin, mun tuamtuam a omte tuni-in ah ZPCC fundraising hih lai munah live i khah tunna tungtawnin ah tha va la khawmin, Zogam Charter tungtawnin i kalsuanna, Zogam Charter sunga thu le la khempeuh denai cih mah bangin ah, Zogam in koi ciang hiam, Zogam in bang hun ciang, Zomite koi bang ki-uk ding, Zomite 2019 Zomi khawmpi thukimna thu le late Zomi khempeuh theih dingin ah, tuni-in ah ZPCC department sungah a omte in ah bangci sep ding, fundraising committee te in ah Zogam galkapte a ding, ZPCC a dingin ah tuni-in ah sum le pai i zonna ahi zongin, tu laitakin i gam sungah gal le sa a buaina haksatna kawmkal sungah tuni-in ah i mapanna, nang le kei, nang le Zomi u le nau laizom tengin ah i mapanna hangin tuni-in ah Zogam sungah Pasian thupha tawh gal le sate zong hong dai. A diakin ah SAC te i gam i lei ah a om loh hangin, tu laitakin ah CNA Zogam mun tuam khua tuamtuam ah om in ah amaute in ah ZRA EC pen SAC do hi ung, a kap hi ung ci-a Zogam leitang sikal tua pau la pah hong lut tantan uh hi in ah, social media tungtawn ah i muh ciangin ah zong tu tadih SAC te zong kham lamah mawtaw 15 nga bang kahto ahih takteh, CNA bangin ah kap dingin ah i lamen a, i galkapte hong kap nawn kei leh, amau i do taktak SAC ahih manin SAC do taktak ding hi cih khat veivei mipite in zong lametna kinei hi. A diakin ah tuni nungkal in ah live kikhah thei kei in ah ahi zongin ah tuni-in ah Topa thupha tawh ZPCC makaite hi ta leh Zogam Charter siksan a kalsuan ZPCC, ZRA EC te makaite nungkal sung meeting nei cih thu i zak manin ah live kikhah thei lo. Ahi zong tuni-in ah i mabante zom kik thei i hih manin, lungsit lo in ah i kim i pam ah i gal i sa nam tampi om mah ta se leh, i gam i lei gen siasia loin, i minam ei le ei kigen siasia loin ah tuni-in ah makaite nasepna, Zogam ukna kilam nading, Zogam Charter tawh kalsuan a, zingvai i hawmna, i zingvai hawm zia ding, kimakaih zia ding, mipi makaite kalsuan zia ding, mipite in ah makai bangci teel ding cih Zogam ah Zomite tualsuak thuneihnate hong tangtun theih nadingin ah tuni-a hih lai munah fundraising i zon zelte zong a kizatna tampi om. Tua ciangin ah hih lai munah fundraising kawmin ah Zogam Charter i honte zong tua sungah thu le late tampi om hi. A tamzaw a diakin ah Zogam Charter pen ngai ziau in ah a thu tel lo. A thutelte in ah Zogam Charter pen dotna, Zogam zingvai hawm zia ding, Zomite kalsuan zia ding, Zomi movement pen dotna tawm hi. Ahi zong pawlkhatte in ah a sunga thu ngaihsun khol lo, Zogam Charter lai sim ngei khol lo ahih manin a khel nono in ah comment ahi zongin, dotna ahi zongin, Zogam koi ah, Zogam bangci, Zomite bangci, ZPCC bangci, ZRA EC bangci cih bangin ah a kheltat pawlkhat in ah tua bangin ah comment thei, thu gen thei ci ni. Ahi zong tuni-in ah Zogam Charter a tel Zomi a tamzaw 99 bangin ah Zogam Charter tel dingin ah i lamen hi. Tel a, ahi lo lo a, a langpang i om leh bel tua bel thu tuam ci ni. Tuni-in ah Zogam sungah Zomite in ah i deih federal democracy, mate SAC khut sung panin ah non-violence tawh tuni ciang dong i minam makai, i siate ahi zongin, i makaipi ZCD founder te ahi zongin, a tuamtuam sak leh khangah tuni-in ah i inn i lote, i khuapite vut le vai suak loin Kawl kumpi tawh a hih theih tawpa Zogam Charter sungah kisim mah bangin ah non-violence, thauvui thautangte kilawn loin, inn le lote kangtum loin, suahtakna i ngah theih nading federal democracy, man taktak Kawlgam ah suahtakna hong tun theih nadingin ah tuni-in ah i makai i pu i pate in ah kum tampi tak a na paipihsa tuni-in ah a kizom toto Zomite a kikhawl lo ding dinmun ahih manin i gen zel mah bangin ah USA gam RZI USA i makaihna tawh Zomi Forum pen thukimnate mah siksan in tuni-in ah i Zogam Charter a hong pian theihna pen tuate siksan in ah Malaysia 2019 a Zomi Khawmpi International kineihna tungtawn ah makaipite mipilte lai a, mipilte in ah hoih hi, i Zogam Charter thukim hi hang ci-a 2019 thukimna tungtawn a kipsak thute pen tuni-in ah tua tawh kilamin tua tawh a paito hi hang. 2019 in ah SAC in ah ukna NLD khut sung pan lakik nai lo hi. Tua laitakin ah Zomi makaite in ah Zogam kilamzia ding thu le la tampi na khung khin ta. ZPCC in ah maban tampi na gelsin, ZRA Eastern Command zong kiphut khin. Tua in ah SAC in ukna lakik nai lo hi. Tua ahih manin hihte khempeuh a kithun khit ciangin ah SAC in ukna hong lak takteh tuni-in ah i Zogam maban Zomite i movement, Zomi tualsuak thuneihna pen lampi a kizop theih nadingin hih Malaysia Kuala Lumpur ah thukimnate siksan in tuni-in ah leitung bup Zomite a kikalsuan ahihna tuni-in a thu i tel ding i kideihsak hi. Tua ahih manin hih Zomite thukimna nial tantan, Zomi makaite thukimna langpan tantan i om leh a suphuai mahmah, a hamsia mahmah hi ding hi hang. Tua ahih manin Zomite makaite thukimnate mah siksan in ZPCC, ZRA Eastern, Zogam Charter sungah thute mah khat zong kikhel lo a i kalsuanpihna thute tuni-in ah Pasian in hong thukimpih ahih manin SAC in ukna hong lak masiah a Zomite i tualsuak thuneihna, Zomi movement, Zogam sungah Zomite bangci khuasak ding, bangci ki-uk ding ci-a makaite gelnate khempeuh 2021 ciangin ah hong kizang to suak hi. Tua ahih manin hih thukimnate khempeuh mipite in ah tel in ah kalsuanpih semsem i hihna tungtawnin tuni-in ah maban pen lawhcing mahmah suak hi. A beisa sungin ah i makaipi ahi zongin ah ZRO, ZRA panin ah president pa in zong supporter tuamtuamte makaih zia ahi zongin political gamvai ah gamvai madawk ding ZPCC CFO ahi zongin ZRA Eastern Command sungah Commander in Chief ding ahi zongin tuate nasep zia, supporter te nasep zia, fundraising te nasep zia i mun ciat ah unity and diversity a cih mah bangin ah kilangpan lo in ah i sep ciat tel peuh le hang tuni-in ah buaina om lo ding hi. Tua ahih manin i gamvai, i gam i leitang thu le la tawh zingvai hawm a, hih bangin kalsuan ding, hih bangin tungsiahte gam khat le gam khat thautawi nam tuamtuamte tawh kilem nading bawl ding hi hang ci-a gamvai madawk thu le la a thei a tel hong makaih ding pen tuni-in ah ZPCC ahih mah bangin ah ZPCC sungah tuni-a nasem khempeuh, makai khempeuh a diakin ah hun bei nasep, khasum sang kuamah om lo, hun bei, vai bei, innkuan vai, mimal vai tampi tak om ding hi. Tua ahih manin tuni-a a beisa meeting-te zong mailamah hong ki-report to ding. Tua ahih manin hih lai mun panin ah a diakin ah i gen thin bang hiam cih leh tuni-a ZPCC, ZRA EC a dinga fundraising i zon pen Zogam Charter siksan a i kalsuanna tuni-in ah Zomi khempeuh in a thakin ah i theih ding le i telbeh semsem nadingin ah a kihanthawn hi hang. A diakin a pua panin ah thusia lasia social media tungtawnin ah mite in thu le la tuamtuam a gen zongin ah tuni-in a diakin ah thuman thutak Zogam Charter sunga kalsuanpih bang ciang kitung ta hiam, koi dinmun ah om hiam cih pen a thei nuam a tel nuamte in ah tuni-in ah ZNV Corp ah member i lut loh phamawh hi. Zomi it ing, ka gam ka lei ngai ing, it ing, kem ning i cih taktak leh tuni-in ah ZNV Corp member na lut loh phamawh a, ZNV Corp member lut in ah tuni-in ah ZPCC, ZRA EC sungah tuni-in ah nang zong thunei thei, thugen thei, mate thu a thei tel ding, zingvai a hawm thei ding, makaite tawh mapang thei dingin ah nang zong a kihel thei suak hi teh. Tua ahih manin Pasian thupha tawh minam le gam ah a vei ZNV Corp a lut zong mi tampi tak kibehlap i hih manin tuni-in ah i gam i lei vei ding, i gam i lei puah dingin ah deihtaka kizot zong a kul hi lo hi. Tua ahih manin ka gam hi i cih taktak leh tuni-in ah automatic a i gam a dinga i neihsa i sum i paite i piakkhiat ding hi. I hun i vaite i piak ding hi. Tua ahih manin tuni-in hih lai munah hong en khempeuh in ah share ahi zongin, comment ahi zongin, star ahi zongin ah nong piaksaknate uh hangin ah tuni-in ah i Zomite kalsuanpih i Zogam Charter thu pen leitung bup ah kizel semsem hi. Zomite nasepna Zogam Charter-te a bei theih nadinga CNA bangin ah Pu Kim Tuang, Moses Kim Tuang bang hong thahsak mate. 2019 Zomi khawmpite pen i kim i pam in a theih cianga tua thukimnate khempeuh Zogam ah a kizat ding, Zogam ah Zogam thutangkonate a kihawmkhiat ding ci-in ah i kim i pam ah thautawite in ah i makaite hong sawmlupsak hi. Tua ahih manin tuni-in hih Zogam Charter pen a tel nai lo, a thei nai lo zong tampi tak om ding ahih takteh YouTube ah zong subscribe na piaksak un. I YouTube zong khang semsem hi. Tu laitak mailam ah ZPCC fundraising i neih buangin ah i YouTube-te zong mailam ah hong kinakzat mahmah ding hi. Tu tadin ah Facebook tungtawnin ah zong kingai thei, YouTube tungtawnin ah zong kingai thei. Ngaih theih nading mailam ah media department in ah mun tampi hong gel ding a, mun tampi tak tawh Zogam Zomi movement na kisem ding hi. Tua ahih manin tukum pen Pasian thupha tawh i nasepna Zomite kithutuahna hangin ah tuni-in ah hih ciang dinmun Pasian hong kalsuanpih nitak 200 val bang a kitukhawm thei ahih manin Pasian thupha tawh i mabante a kizom toto thei suak hi. Tua ahih manin tuni-in hih lai munah i ticket-te zong, Lucky Star One-te zong kikhawng dek, kikhawng khin phial ding hi ta ahih manin a lei nai lote in ah manlang thei thei in ah i gam le minam adingin makai kuamah khempeuh hi ta leh pawlpi i Zogam Charter thu sungah kigen mah bangin ah i Zogam Charter thu pen pawlpi kim kihel ding, khua kipawlna kihel ding, tua ciangin ah gam tuamtuam kipawlna kihel ding. Tua ahih manin Zogam sungah khua tuamtuam kipawlna kihel ding, ZYA kihel ding, a mun tuamtuam ah kihel ding hi. Tua ahih manin tua kihel ding khempeuh pen tuni-in ah Zomite hi hang. Tuate khempeuh in ah thukim a i kalsuanpih Zogam Charter pen a tangtun nadingin ah i kalsuanpih sum le pai bei ahi zongin, sepna bawlna a kitangsam sum le pai tuamtuamte ahi zong tuni-in ah tuate khempeuh i pankhop nadingin ah hih lai munah Lucky Star One-te i zuak zelna hangin ah a beisa 1 million project-te zong kisem. Pasian in ahi ciang khat hong lawhcinpih tuate hang mah in ah ZRA Eastern Command in ah na tampi hong sem thei. ZPCC department in ah department tuamtuam le zingvai gelna tampi tak, naingan zi gamvai madawk ah gelna tampi zingvai hong hawm thei, zum tuamtuam hong hong thei. Tua ciangin ah Women Affair ahi zongin a tuamtuam department tuamtuam tu laitak set up toto. Tua banah Pasian in thupha hong pia in tuni-in ah i Lucky Star One-te hong bei dekdek, Lucky Star One-te kikhawng dekdek ahih takteh tua khit ciangin ah Lucky Star Two cih bang hong paito ding ahih manin tuni-in a lei nai lote in ah lungsit lo in ah na lei tangtang un. 10 bek man hi, 10, 20, 30, 100 dongah na leisak nop leh Pasian in ah a zah tampi minam thupha, minam ading khaici na tuhna in tuni-in ah minam thupha nasepna bawlna Topa'n lawhcin daupaina hong pia ding hi. Comment ah ahi zongin ah, den ciangin ah thugenpi ding, zinmangpi dingin ah ZCD panin ah tu laitakin ah President Pu Kam Lian in ah aman thu hong gen ding ahih manin comment sungah a tam lo dotna kician a omte hoihtakin ah hong at unla, dotnate zong hong simsak, hong dotsak thei hi ung. Tua ahih manin Zomi khempeuh mapang ding hi hang. Zomi khempeuh i kim i pam a te i nawksuk nawktoh, CNA i uksa, CNA i gam hong totcilna nuai-ah ciakciak nawn lo in ah social media kikoko nawn lo in ah tuni-in tuate khempeuh Zogam panin ah Zomi State, Zomi, Zogam mate, Zomi State, Zomi Pyine a kilamzawh nading, Zomite ukna a kilamzawh nadingin tuni-in ah mapang kik ding hi hang, thasan ding hi hang. Tua ahih manin hih ciang bek tawh kalsuan lo in ah mainawt semsem ding hi hang, lungkia lo ding hi hang, i tupnate sangsak ding hi hang. Egypt panin ah Israel-te zong gamnuam a zot ding ciangin ah lungkia tuan lo hi. A lungkia zong om ding hi hang. Tuni-ah Zomite i lametna lungkia zong om ding hi hang. ZPCC in bang ciang sem hiam? Zogam Charter tua ci hi. ZRA stand comment tua ci hi, bangmah hih zo kenteh tua ci inteh ci a lungkia zong tampi tak om kha mai ding hi. Nang bek a lungkia hi kei teh, Lai Siangtho sungah zong lungkia tampi tak om mah. Ahi zongin a lungkia lote adingin tuni in ah Zogam Charter, ZPCC, ZRA EC lungtupna pen hong kilam veve ding, hong tangtung veve ding hi cih pen tuni in ah i thugenna, i tangkona, i kihanthawnna hi. Tua ahih manin i ticket-te na leisak un la, hih sungah ken ka sim man kei leh, fundraising committee sungah a tu zihziah uh hi in ah, note lei nading ticket-te, sum le paite, comment-te a sim ding in ah, hih lai munah department tuamtuam amau mun ciat ah tu zihziah ahih manin, tuni in ah hong leisak khempeuh, hong leisak masasa zong nakpi takin lungdam. Tua ahih manin na leisak ziahziah un. I khot baih leh i gamah i zing vaihawmna, Zomi zing vaihawmna, i Zogam ngaihna late, Zogam sa Zomite kikhenkhenna late i phuak nawn kei ding a, Zomite gualzawhna, Zomite tuni-ah i deih, i lungtup pen hong tun ni lungdamna late kiphuak ding hun a ngak i hih manin, tu laitakin ah thasan mahmah ding hi hang cih khatvei kihanthawn a ngei. Topa'n thupha hong pia hen aw. Tu-in ah a banban in ah en to ni, comment zong na en zel ung ei. Share hi ta leh na piaksak un la, beisa a nungkal sung in ah Zogam ah zong thu tuamtuam la tuamtuam om in ah, tu laitakin ah social media tungtawn in ah zong ZRA EC te zong hong suakta om, social media tungtawn in ah i muhna tampi om. Tuate i gen nawn kei ding a, tuni in ah a thupi zaw ah thu taktak, Zomite i kalsuanpih pen policy thu taktak mate. Thu taktak i neih kei leh kician lo ding, i lambing ding zong tupna tung zo lo ding. Tua ahih manin a kum 30 val, a kum 40 bang pha a, tuni a ZCD, ZNC, ZCD in ah a khahsuah loh, ZNC, ZCD mi khempeuh pen tuni dong a, a dam lai khempeuh Pasian in ah i gam a ding a a lungtup uh pen a tun masiah pen lungkhauh semsem a Pasian in ah minam a it ding a hong koihsak hi. Tua ahih manin ei zong tuni in ah khangthakte zong thasan ding hi hang. Gamnuam ah i tun ciang in ah Pasian phawk in i gam i lei ngai in i gam i lei a zun dingte hi hang. Gamnuam i tun ciang in ah kiliansak dingte hi kei a, tuni in ah i pil i siamnate Zogam ah a zek ding, na neih na lamte Zogam ah a zek ding, Zogam kilam nading in ah ma a pang dingte hi hang cih khatvei kihanthawn a ngei. Topa'n thupha hong pia hen aw. In ah tu in ah comment hi ta leh, share hi ta leh na en zel ung ei. A ka theih loh om leh zong hih sung panin ah a tamzaw in ah amau zong a na en ciat ahih manin ah ticket hong leisak masasa i om leh zong, comment ah mate na phone number tawh hoihtakin na at vo. A hong ki-contact kik theih nading mate, contact a om kik theih nadingin ah na number te na ngah kik theih nadingin ah tua dingin ah thasan a ngei. Lungdam ei, tuni a Pasian in hun hun phate hong ngahsak mah bangin ah tuni in ah eite tawh hih lai munah thu hong gen thei dingin ah i zahtak ahi mate Pu Kam Lian ZCD panin ah amah pen minam le gam a dingin ah nasepnate mate hamphat Zomite pen tuni ciang mate i makaite sum le pai khasum a sang a kipia vangvang zong om khol lo, i gam i lei it taktak a nasemte i hih mah bangin ah tuni in ah hih lai munah aman Zomite a ding, gamdang a te ta leh mun tuam gam tuam a kithehthang Zomite a dingin ah Zomi movement, tu laitakin Zogam Charter tawh i kalsuanna ahi zongin Zomite minam vai, gam vai ah i kalsuan dan ahi zongin ama muh bangbang, ama gen nop bangbang, a ut tantan a gen dingin ah tu in ah Pu Kam Lian a sam hi ni in ah amah a muak hi a ngei. Topa in ah thupha hong pia hen la, aman a gen nop bangbang hong gen hen aw le. Lungdam ei guai. Cidam a kimu kik thei manin ah Pasian min phat a. Tua ciangin ah lungdamna thu ah, Malay pan a nong khakte uh zong zanin na theu ngen maw, sum maw, laibu bawlna maw, zong lungdam sem. Tua khempeuh Pasian in thupha za za khat hong piak ciang hong thuk kik ta hen ci zong thungetna helsak tawntung ing. Tuni bel Hlutdaw kum 4 le kha 10 ka cih kaltang pen a lamdang hi lo. Sikhan uk constitution ah Hlutdaw tettan kum 5 hi ding a cih pen NLD government bang thu bang la hiam thei lo. Ko Hlutdaw pen kha 2 cian lai in sam nawn lo. Government a phoih pen kha 3 cian lai sam nawn lo, a hang la gen lo maw. Tua hang a kum 4 le kha 10 ka cih tangtang pen tua hi. Kum 4 le kha 10 sunga zaksawn cih bang hi lo. Online pana muh cih bang lo, kei mahmah kudai ka phul khak, ka sep khak, ka telte tawm hong gen nuam ing cih tua thu masa in gen nuam ing. Tua ciangin ah hih nainganzi mawk pen a gen ham mahmah khat ah Pasian zia lo tawh piang thei lo ka cih takah, zan lamah ka gen mah bangin ko 90 kum khawng, 89 kum khawng in ah Pu Zen Khup, Tuang Nusia, Pu Zam Khan Suante, Vung Za Paute tawh kum nih sung vilvel Tedim gam, Tonzang gam khe tawh pai ngekngek. Motorcycle cih zong om lo. An guai zong tuntunna man aw kipai hi in ah. Tua lai in pen ko Pyithu Hluttaw, upadi pi Hluttaw kibawl ding ci in ah. Tua bek lawp zia ve. Hluttaw kah khat hong cing ua ngaihsutna nei lo, thungetna hong hel ngei lo kai ve. Ahi hang a hun a cin ciang kilut kha. Tua ciang kong cih takah zong a pat cil a kei pen a ngap pha lo ka ci a dam lo in. Member bek a om pen a tawptawpna a phuan cil sungah kei le Pu Thang Lian Pau pen a nungta lai a sem lai suak ung. Hei a nungta veve CEC a kihel hon khat bel gam pua pai in ah, gam dangah na sem in ah, i hong zom nawn lo. Tua ciang a nih veina kipuah kikna zong Pu Cin Sian Thang tawh, Pu Zam Khan Suan tawh, Pu Zen Khup tawh hong kihel in amau zong Pu Cin Sian Thang le Pu Zam Khan Suan a sih dong a sem. Tua ciang CEC masa a sih dong a a tawp lo Pu Khual Za Nang Sani Tai le Suangzang a Pu Nang Za Khup te pen a sih dong ZNC tawh a si khawm hi. Tua le Pu Do Pau Kawlpi a Kuang Lui 90 kum a maw, tua teng a sih dong ua om suak hi ci gen nuam phapha ing. Cih takin ah Pasian zia lo tawh piang thei lo hi ka cih nopna khat ah, 15 kum kiteel pen Pasian nungna tawh kizo. Mun 12 lakah mun guk maw hi zawhna maw kizo in 50%, 50 a khai nong kizo cih thei hi. A lamdang mahmah khat ah, hiah hun lai-in ah NLD in zo ci leng, NLD in zong Thein Sein kumpi in aana ngap mawk tam maw ci a lunghimawh mahmah uh ei ve, patau kei. Ahi hangin ah a nih veina Hluttaw pen February kha ni 1 ni 46 kum in ah hong sam in ah, tua zawh sawt lo in ah ko teng Hluttaw a kah kiciam, manzaih kat khawng bawl, zin, angsuan ding khawng pia, Hluttaw omzia khawng makaih cih dan in ah, kumpi pen March kha, February kha sung mah a suzah hong phuai ahi ve. Tamra ding teel, tua khit ciangin ah a suzah phuai bawl, March kha ciangin taine pine vuanzi teng hong gual cih bang dan in ah. Khatvei ciang lamdang ka sak khat ah, kiteel dingin ngah leng Hluttaw kikah ziau ding cih vei si tuat pak ahi maw. 20 kum leuleu ciang lawmte khat in hong ciam ve. No bel mipi nong deih lo ahi maw ci. Hi mah ei, hong lel ngei. A lel gegu ba ZCD gen sese nei ua ka ci. Ahi hang 20 kum a kiteel, teel cingte pen mipi in deih napi in Pasian phal lo. Hluttaw lut kha lo. Hluttaw galmuh. Mosi dan a Khanan galmuh tung lo cih dan hi maw, khuasei ka cih le pen kibilbel uh ci lai ven maw. In Pasian zia hi ven. Tua hi na, ei ut bangin nung a piang khin khol lo cih tua kei phulkhakna maw. Tua i thu masa in gen nuam ing. Hluttaw pen ni 1 kha 2 46 ni a kihong ci ni. Tua Hluttaw sung pen hong ensak kawikawi in ah, ka muh cil a lamdang ka sak mahmah pen Amyotha Hluttaw, Pyithu Hluttaw, Pyidaungsu Hluttaw ci nam thum om ahi ve. Ahi hang constitution ah om saisa. Tua le Hluttaw sunga a background ci ni. Ei biakna dan pulpit lam ci ni maw. Pulpit nungah pen tua Kawlte biakna Hindu te zong zang thei a, bem vil dama set cia lim 24 kigual ahi ve. Tua ciang Hluttaw kipat ding taktak ciang director khat a cih khat in ah, tua Jai ci pong mawk ven. molhtum, phungvuai khetbuk dan khat, Satana kupa tawh phuisamna tawh kibawl khat hong tawi, tua hong tawi ciang kiding lian e. Tua a koihsuk ciang kitupan. A tua pen phuisamna tawh ahi ngingei ci mawk ahi ve. Herod dawngmawk pen sianggen le dawi tawh kau tawh kilam na hi mawk ahi ve, khasiat huai dan. Tua ka kah khit uh a sawt lo. Tun Kawlte bang dawdaw lut leh kun dep uh ahi ve. Ken tua ka muak kipan a kun sawm nawn lo. Khatvei Pu Cin Khan Pau kun dia kithawi kun e maw. Pau khawl lam na kun nawn kei uh na maw na hia. Amau biakna tawh kibawl lo maw na mu lo maw. Thei sese kha ngei. Hong cihsan in. Hia khong leh thu na ngen ngen leh i khong kicim thah dei maw, palian nak nget kei hong ci lai. Huaina Hluttaw pen amau biakna dana kiphoihsi hi cih tua hong gen masa nuam ing. Tua khit ciangin ah hih Hluttaw kahna banah Hluttaw kah sungin ah 16 kumin ah IR te sapna tawh ko NLD pan nih, Sian pan, SNLD pan khat, ZCD pan kei, tua ciangin ah Lisu pan khat, nga, tua Washington DC a om Capitol House ah tentan December ni 3 pan ni 9 dong nei uh in ah, tua la ngetpih kawikawi in ah amau signature te meeting bawlna, Congress te bawlna ci khawng. Ka et ciang tua sungah Kawlte dana singlamteh lim zong om kei ve aw. Topa Jesu lim zong om se lo hi. Ahi hang signature pawlkhat in ama khan mai-ah a man le Lai Siangtho peuh suang ven maw. India khawng zong Krishna lim khawng om tuak lo hi ve. Mahatma Gandhi lim peuh kisuang cih bang danin, ia bel tawmkhat phot cil a siamten a Pasian uh na um mahmah hi mai lo dia cih lo ngal thu dang om kei, tua kilamdanna maw. Tua teng pen ko i Hluttaw paizia maw. Tua ciangin ah Teng Seng bel a picinna khat ah mipi le nainganzi tuam party teng ap kei thei inteh cia lunghimawh pen hoihtakin ki-ap. Noset pawi zong kibawl, an bang kine khawm ngeingai. A lui tengin zong nosetna thu gen, tura suimante khawngin la bang sa kei mai cih bang dan hi na. Ci bilbel ci ding hi. Tua hi na, thudotna bel tampi tak om e maw, dot dau a. Ahi hang tua kong gen uh pen kei kudai ka kihel, kei kudai ka dot, ka zak, ka muhte hi na, online pana zak sawn cih bang hi lo hi ci maw tua. Tua tate naute keng gen behbeh nuam. Tua ciangin Hluttaw pen ei galzakna bang kei in i lut ciang na lamdang. Bang hiam cih leh Hluttaw kum 5 sungah magazine kitho ai ve, kum 5 ai. Ken article khat atin, Cunawh Engmet Hluttaw cihna. Hluttaw sung ka tun ciang ka upmawhna na bang ken kilamdang hi cih maw. Tua le Pu Cin Sian Thang in zong Cunawh Myo Len Daw na set za suk pen lung hing thei ngila khan ci article khat at ai ve. Ko ka sa cian teng uh tu no kiangah hong tai lawmzi mun ei a, tua pan a chawng kaisak in tua hong suaksak bilbil a laibu bel ka Kawlgam bup sa cih tai teng a puak in um ngel ing in maw. Ei ang Naypyidaw sa cih tai bel nungin kicim gawp ci ven, tua kha na sa tam thei khang in. Ei ang ko bel laibu nei thei khang. Tua ka dan hi na, Hluttaw dan bel tua dan a pai. Tua ciang tua 16 kum ka pau zong i ei Kawlgam pan nga, Kazakhstan pan nga mah. Tua ciangin ah Mongolia pan nga, Peru pan nga, tua teng democracy kipan cil gam teng ci bang ka dong sam. Ina, Tanzong te na campaign ding koih pah len, a senpi bilbil. Lamdang ka sa khat ah, Mongolia le Kazakhstan pen Russia pau a kiho maw kai ven. Ko thei tua khong ci, tua lamdang sa hi ci maw. Tua le, ko ka thugen ding uh pen, Nan Khen Tui Min upa, Sawt Tin Gun in ah, a lai hong puai na sim. Hluttaw pen nopci mahmah hi, kiselna bang nam lo hi ci khong gen kei. Yang kei hun a tun ciang, ko ka Hluttaw pen, gam khat in a pen kumpi nih tawh kibang hi ka ci suk hi. Hluttaw pen, mun dang thei khang in suakta lo. Hluttaw speaker pan thu nei. Tua ciang question ahih leh minute 3 bek kidong thei. Thugen ahih leh minute 8. Tua cin le bel kitum, maih kikhak. Tua bang nen kicontrol hi ci maw. Tua le party lian khempeuh party tenah Amyotha Hluttaw, Pyithu Hluttaw, Pyidaungsu Hluttaw ah amau MP teng a control ding mi nih ta sehna. Constitution a dot nop, lai ten nop pen tua control dingte tungah ten phot. Tuate Hluttaw ukkatha tawh speaker tawh kikum. A phal leh kha khat kha nih khit ciang tua a lai kian gen thei, pau thei pan ahi ve. Nidang inah, pawlkhat inah, Hluttaw tung peuhpeuh le ut bangbang kigen ding ci-inah practical a ka va lut uh ciang na hi kei maw kei ci maw. Pawlkhat bang inah, ka lai tua nu tua pa kah le hangsan takin gen ngam in, gen ngam thu zong na kisai kei maw kinah. Tua pen Kawlgam Hluttaw a lamdang dan. India dan, Korea dan khong kinial dingin, phedap khong tu kideng ding ci mah om thei dan ding hi lo hi ve. Ukkatha pan khawl a ci khawl kul, tut a tut tut kul. I ut kei leng kikai het dih lai bawk hi. Tua inah, ci mai leng ana sinsan mahmah veve i Hluttaw maw. Amah la tua dia bawl inah Hluttaw paizia pen thei huai. Tua ciang i cih takinah Hluttaw sungah no zong channel khong en kik leu cin, ei Tainta mualtung mite in, NLD amte bang inah Tainta vai, hih a ci khan upadi vai a gen khat ci khom lo, a kiphal lo ngiat na hi maw ka hi. A yang ei minam party a dingte pen, independent a dingte in gen khuan hong pia, hong nial thei lo cih pen i minam party i din i hamphatna tua pen a kilang. Tua mah bang inah hun khat lai inah Kawlgam zong U Nu inah naingan daw bata pen Buddha bata hi ding cih ciang, CNO party ukkatha Pu Mang Tung Nung in bang gen hiam cih leh, hih thu ka zak ciang ka dip kawm mahmah hi. Khristian bata zong gamdang mah pan hong lut hi. Hindu zong gamdang pan hong lut hi. Muslim zong gamdang pan hong lut hi. Buddha bata zong India pan hong lut, gamdang pan hong lut biakna vive hi ci. Tua leh ei Muyen bata ci ni ci leh, kei pen natku kua ing, natku kua dawi biak ding hi ci hangsan taka gen ngei ve. A yang tua laitaka Khristian ahi veve, Zaleliante Pu Lun Pumte pau ngam lo ve, bang ci leh a pu U Nu deih hi mawkin gen ngam lo hi. Tua pen minam a party din le din lo kilamdanna maw. Tua ciang ko ka kah sungin zong Tainta vai ka gen pawlkhat bang NLD ten a gen nuam lo a kiphal lo na hi kei ci tua. Gen phapha nuam ing inah, Hluttaw paizia pen ei upmawhna bang kei maw kei ci. U le nau tute taten zong na telsiam ding hi. Tuni gate a kilaih zawh masiah tua ci ding hi mai. Tua dan a pai hi. Tua ciangin ah Hluttaw pen kei kum 4 le kha 10 kang ci kong gen tawntung bek dang hi lo. 20 kum kitel khit ciang NLD in lai hong hawm in a sui an. December kha 17 pan 23 kikal Hluttaw a kah nawn lo ding teng peuhmah in na van uh lakhia un. Hluttaw kihong tai ngi ci lai hong puak e. Ut lo thu ci bang hi lo. Hamsapi takah kei bang thawng huhna, a man thawng huhna tawh van teng kila kinawn khia. Tua le Naypyidaw tun ciang NLD a U Wun Thein kia hawh. No bang hang Hluttaw man nai lo pi a sam nawn lo na hi hiam ka cih leh, hi lo hi. Hih a cian lai sam leng pen ko NLD pan zong a lui kha nawn lo, a ngah nawn lo pen Hluttaw kusale a langsang tamzaw hi ci. Tua teng le cian kha hi le Tainta teng kipawl dingin Hluttaw sung nawngkai ding ciang cia kisam nawn lo hi ci lel mawk tak hi. Nak thupi lo hi. A lau thawng ai ve. Bang hiam cih leh a ci khan upadi constitution ah Hluttaw kusale a kah lai ko om lai te tan bei nai lo ten 30% in emergency Hluttaw sam ding cin a nget leh sap loh theih lo hi ve. Zakhai tawh Ciankhai tawh a kigawm 30% val in ah Hluttaw pen hong bing khak ciang a thu si wei sapsak un ci a ten zong dawng vet lo. Tua hi mawkin a gen om veve. Pawlkhat ke ka ci zel in a zat a pheu zong. Tua zong bangbang i gen hang NLD in zong aana teng masa zaw i pian mawk vaw ka ci. Pau le bom kei lo a sam lo cih ngiau mawk bel a khasiat hoih mahmah hi. A Suza phoihte bang 21 March kha bei pan ding e. Pekpi a bei mang, December kha pek a bei mang. Cih dan in ah i gam sung paizia, lotdaw paizia zong tua i theih cian ding maw. Umaw pek kigengen mawk in nei lo. Ko ka phul khak uh, ka tuah khak uh, ka sep khak thu tua, ka muh teng uh tua hong gen phapha nuam hing in ah. Tua ciangin lotdaw kah sungah thupi penpen ah sep le bawl bel tampi tak om hi. Tuate sung panin ah a khatna in ci ni. 19 kum September ni 20 na Hlutdaw panin ah bang gen ka hiam cih leh, Kawlgam ah minam 135 om. Tua sungah Chin Pyine, Chin State ah 53 om a cih pen hong kansak ding, puahphatsak ding na uh hiam cih mi khun ka dot ciangin ah, tua pen Tu Wanzi U Teng Suen hong dawng a, hih pen a sinsen myone pan a sapi yin ci muh tin te khong tawh kikum dingin ah kihih ding, thih luai sia luai, sensitive luai manin ah kihih lo, kihnai thei lo hi ci. Kei bel ka dotna, Kawlgam bup population, sorry, Kawlgam bup 135 lakah Chin Pyine 53 om cih mawk pen seh thum suah seh khat ko hi zaw hen cih bel kikhial ding hi. Bang hiam cih leh Tedim cih khong khum in, Saizang cih khong, tua ciangin ah Khono cih khong khum in, minam min hi lo, Guite cih khong pa cihte pen ko minam min hi kha lo. Tua ciang khatvei ciang ko kong dawn lo pen ka lungsim ka nuam lo. Pawlkhat den ah Tedim Chin, Falam Chin, Hakha Chin peuh hong ci in ah, no Kawlte zong Naypyidaw Bama, Yangon Bama, Mandalay Bama om tuan lopi. Ko cianga ka tenna khua pen hong lo, ko pen tua nong ci uh ciang kong gen lo hang ka lungsim va nuam lo. Ko le ko pen Tedim Chin kici ngei lo, Falam Chin kici ngei lo. Ko le ko pen gentehna bangin Falam lamten Laizo, Laimi, Khalkha lamten, Tongpai lamten Chu. Ko le ko pen Zomi kici leuleu, tua bangin a kilamdang. Zomi a kici leuleu pen Chin State bupi seh thum suah seh khat bang population a pha hi. Hih teng pen nam khat ka hih ziau. Tapidaw ka sep ciang ka Lai Siangtho, ka labu kizak kibang, ka lasak kibang, ka ngeina uh kibang, minam khat ka hihna uh a kilang hihna. 53 om cih venvan bel hong ngaihsutsak un la hong puahphat un ci-a ka dot hi. Tua pen Wanzi pan ah sensitive luai manin ah kithei nai lo hi cih tawh tua Wanzi U Teng Suen hong dawnna tua hi. Tua ciangin ah, Tainta zia committee a om ANP Zakhai party pan U Wi Seng in zong, U Wi Seng Aung in zong sui nui in ah, amah Tainta zia committee hi in, Hlutdaw zia committee om tek ci leng tua tavuan nei in ah, Chin Pyine luzi population teng nga zong a pha lote lakah Chin nam sungah 53 om a cih pen sisit phat kul ding hi. A takin hihte pawl pen census bawl ma sisit phot ding hi cih pen aman zong behlap in hong gen to. Tua ka phulkhakna pan maw. Tua ciangin ah bang om lai hiam cih leh, matpongte na zong Zomi cih ding cih ka tenpiah ciangin Wanzi ten bang dawng hiam cih leh, Zomi cih pen matpongte na koih theih nadingin ah 135 sungah kihel nai lo hi man, tu danin kibawl thei nai lo hi. Tua ciang a sinsen kisisit ding a, ahi tawh le kihih ding hi cih hon khat paulam nen num ven maw. Tua hong phal lo ci pani a hiang, a party leuleu, Zomi party tawh parliament a thung gengen sak ci a lamdangpi khat hi. 135 pha lo ci leng maw. Ci dan hi na, Kawlgam vak a gen an. Tua ciang tu kisai ka gen thei zel khat. Kawlgam ah pen hih census pen 1931 a Mangkang kumpi bawl ahi. Tua lai-a research kibawl lo in, tu lai le galkap makai hong paipak Siciang uh, Captain Major te bawl. Mi a dot kawikawi ziau hi na, research kibawl dong hi lo hi. Lom nang bang minam ci, aw ci a ta di, tua bang a suak hi. Tua pen a kipuah khat huai lo a hiang. Kawlte na gen ciang bang hiam cih leh, Mangkangte na, tainta teng tuikhoi bang hi ci gen den ahi. A hiang Mangkangten tuikhoi ang bawl a 135 pha zawzen. Lawlaw li ngah zaw kum 80 cing ta. Kawlgam a kah kumpi khempeuh ten hih Mangkangte bawl hi. Taintate sung kideidanna mei puah pha ni ci a ngaihsun khat zong om lo, a gen zong om lo. Ngaihsun kha pen zong bawl sawm lo ei, ut lo. Tua pen bang a kilang hiam cih leh, tua 14 kum census khit ciang a dang teng suak in a biakna le minam vai suak lo. Ko zong a ni dot nga len keng in UNDP zum ah kei tawh Pu Cin Sian Thang tawh hon khat pai in a, tua UNO a population tawh kisai numei khat, Southeast Asia tavuan khan ci tawh nu tawh kimu. Ka dot uh leh, hih census pen UN in a 65 million, Kawl kumpi in 15 million, 15 million si, tua tawh kibawl hi. Nih, a lang nih tua ka thukim a kibawl. A hiang ko UN pan pen, tua biakna le minam vai pen suahsak ding ready ung. A hiang NLD a suan na khawl phot un a cih man a, a kisuaksak thei nai lo hi ci. Tua hi na. A hiang mang gen khat do thang a huai vilvel. Tua bang kul se ding. Tun no Zomi party min tawh Parliament ka thu gengen hi ve cin tua kan ciaptehna om nawn ding hiam hong cihsan pen, hong nuihsan pen. Pen a it ciang na khat om mai. Ka cih nopna, i sanggam Kawlten bel Mangkangte gen siasia dang, Mangkangte hi hun khat puah sawm lo hi, thei gegu a puah sawm lo. Khat pa bangin Kawlte uh den khat in, deihtakin hih leng 135 zong kah kei, 800 bang phan te ci lai sawnsawn hi. Tua bel pha zo ken cin maw. Ken ei Khamtung bang deihtakin 53 kipuah le 10 kan pha lo de. Ci leng 40 val a kiam pah de maw, ci khong danin. Kawl zong nam kua khong pha, Sian zong 30 val pha, a kipuah lo manin kisawm lo. Tua ciangin ah 72, 82 census line zong om hi ci. Kei pen 72 kum in ah Zangkong in ah Ceuhtada miu ne ko pan Sudan zat ko dah i census se in bawlsuak kil. Innkuan lai tong pai mi bang na om, min pa min, matpongten nambat a tuai zo le tua dan a bang minam, bang biakna, bang TV nei maw, bang maw cihte om vet lo hi. Tua 14 kum dan a a ti sei om lo. Tua pen en lo va nel kan kan lo in, tua pek a om hi ci den pau dam in. Tua thu a theiten la, la gen khol lo. Tua lai a gen ang a ti sei a kibawl lo hi ci pen a tel huai mah pau dam na pi khat. Ken ka cih ciang Kawlgam ah federal vai khong pawlkhat in ah minam 135 pha, hihte tawh vaihawm in federal hih ding cih pen baih lo ding hi ci mawk in, federal suah nading a nawngkaipi khat a, paudappi khat a zangzang thapai zop. Tua pen i gam ah khasiat tuan mahmah hi ci maw. Tua gen phapha nuam ing in ah, tua ciangin ah, I ka gen nop lai khat ah, dena matpongten vai ah 18 kum March kha 28 ni a ka ten hi na. May kha ni 2 ni 18 ni na, Wunji U Teng Sui nang dawng kik in ah dena ka ci. 135 kihel lo i man Zomi kikil thei lo. A yang tetsai dan miu ne a sapi yen ci mu a tin piancei khong tawh kikum dingin damdam a kihih thei ding. Tu laitak Wunji thana nasep tam luan kisem man lo. Tua teng pen tainta vai manin a Kawlpau a thih luai siah luai in a a kisem thei nai lo hi cih tawh tua hong dawng ven maw, tua hong piak lo na maw. Tua le pen thupi lai khat ah Gullum mual tawh kisai Gulumual siman keng bel om ven. Khat sandah pen Gulumual a min nei bang hun khat om ven. A yang lai hi hi in cih len bel kimu kei ven. Gulumual tawh kisai in ah ka dotna pen February kha 20 kum in ah tua lai-a hong dawng pen Duh Wun Zi Awng Thu in dawn hi. Kei dotna pen hih Gulumual pen Kawlgam ah nickel pen hih Gulumual bek ah cian lai. Tua ahih manin ah federal a tun zawh masiah bang hia resource sharing a cih maw, om nai lo hi manin ah tawhuai lo hi. Bang hiam cih leh hih bangin kito le ko a dihtak khante hamphat neng khat zong om lo hi manin ah tawh hun nai lo hi ci. Mi khun ka dot pen dena Wun Zi U Awng Thu in hong dawng kik in ah lim hong lim dawn bilbel. Hih company pen North Mining Company te in ah research bawl in ah kha 6 kha ni 6 12 kum pan ni 5 kha 6 13 kum dong a et ciangin ah hih lai-ah pen nickel a muhna uh ah nickel pen 48.89 million bang om hi ci. Tuate research bawl a maw. A yang to ding ci ciang, sai thu ding ciang thukimna kipelh ciang kito thei lo. Tua ahih manin ah Dr. Kusle pa gen mah bangin ah tu tadi kito, to nai lo dingin ah khang kikte i gam dingin kithian tha ding hi ci lai hong thuk. Tua pen a lai zong kem ing e. Ka ta upmawh gen cih bang hi lo maw. Tua hong gen pen February kha ni 5 ni 20 kum in ah Duh Wun Zi Awng Thu i letmat thuna tua lai hong puak in ah tua a hoihna khat ah Gulumual bang sandah bang kipia kei. I pia hang a Wun Zi Tha Nan tua hi cih dawnna lai khat zong om lo hi. A mu lo kai kei le. Tua Gulumual lian tuangte pawl mai vua diangdiang. Lai na hiam nei kem bel thei keng in. Tua kei dotna pen hong dawng ngiat a lai hong piak cin kem lai ing in ah i zuau cih bang hi lo, upmawh kigen cih bang hi lo cih zong tua hong gen phapha nuam lai ing in ah. Tua ciangin ah a gambup vai leuleu in ah Tedim myone pen osu 55 bek pai. Kua pen 130 bang pha. Falam pen 100 zong a pha lo pen osu ei sang tam zaw. Tua le Tedim Tonzang gam ah khua nih khua thum kigawm osu khat ang koi ve. Yang Tedim kim ah Tuilang le Lau lo bang osu khat. Lamzang le Gawng bang osu khat bek ahi ve. A lu, a population le a inn mahmah zong a za ka nan vive ve. Khen huai lo ta. Tonzang gam zong tua dan mah. Khua khat bang khua thum kigawm osu khat in bawkin nawngkai. Tua hi osu nih le thum kigawm pen a osu a tavuan khan hausa ten thu a neih ciang a osu khuai a dangte pen theisak khol lo, ngah nam le hawm khol lo cih pen mawkin khenhuai lo ei cih lai ka ten pen i Pi Thong Su a suya panin ah Duh Wen Zi U Tin Min hong dawng kik in ah hih lai thu kisai in ah Chin Pi ne a suya Wen Zi Cho in ah Tedim Tonzang gam ah ciaptehna om nai lo khua tampi tak om ahih manin ah kithukim thei nai lo hi. Hong sihsit lai nung cin lai hong thuk hi cin. Tua lai zong kem ing e. Wen Zi U, i Pi ne Wen Zi Cho U Lian Luai piak maw. Ka cih nopna a taktak a pen ngian murumpi khat ahi ciang den le. Ei pen Tedim bang ci le inn tam lai, ua tek ah inn za nuai om lo. A mi zong tam. Falam pen myone khat bek hi in ah, myo bel li om ven maw. A mi na tawm, osu na tawm. In ah ei a khang mawk le cih pen a lungsim khat bang zong phal lohna khat om tentan ai tam. Hamsa luai kei ven. Tua ciang ciaptehna khua om nai lo cih mawkmawk pen ai thei lo e. Ngen ang Tuilang khong, Lamzang cih khong, Gawng cih khong, Mangkang kumpi hun lai pek a om khua in ah ciaptehna om lo cih peuhmah, mi dai om lo ding cih peuhmah om thei lo e. Te khong uphuai lo e. Pau la phi in ah tua hong thauhkhan nop loh man hi lel hi cih tua Wen Zi Wanzi pang genna tungtawn in maw, wanzi, du wanzi utin miding dawnna tua dan kimu thei a, a gen ham mahmah tua khat om. Tua ciangin ah hih tawh kisai in ah gen phapha lai ning. Tua lamin Ku Hen Riam Khan dong zaw, Zomi cin koi lai huam hiam cih tawh kisai in ah party policy bel hel khang in ah, heng Zomi Charter sungah zong om in ci. Khatvei Sia Do Suan Mung nuntak lai sawt pek e, khazai vai kikum in ah hong pia pak lo ciang man hong hoihsa lo. Hi thei leh Tedim Tonzang bel tuam om vilvel leng vai siang in teh hong a zai den kei nuam kei a ci zong a ina ciang khat om mai. Zong siang en a i pau i ham zong kibang lopi. Kiho leng Kawl pau den kei ci zong, Kawlte bang no na pau om lo maw hong ci in, hi lo, ko ka pau kithei lo, Kawl pau kizang bang kici mai kei hi na. A veve ciang bel gam khat i om zong bang phamawh diam a ci huai khat ahi. Singapore sanggul tu sam di bek maw huai ci dan hi na. Hih tawh kisai pen ei pine sungah myone khua kilin hahna na se lo, nuam vet lo, na kisem thei lo, ngah ding zah zong kingah lo cih te khawng tampi tak kimu ahih manin ah kei lungsim ah tuam om vet zong hi lo leh hoih ding. A yang tu ta din piang ken cin, i tu sawn sawn khawng ciang hong pian theih leh piang in cin maw, thu zong nang nget leh. Khat vei ka gen dan, Lai Siangtho in Israel gam piang ning a cih kum 700 val ciang, 48 kum ciang Israel gam a cih piang pan hi guai. Zing le tha piang ning ngaihsut ua le gim ni uh ci, tawl lo ding uh ci, na van gik lo ding. Ngaihsut sun a kihai lo dih lai ve. Thu ngen del dingin Pasian in tu khang ta khang ah piang hen ci le piangsak thei ding ci. Tua vai ci kisai tua hong gen veve lai hi na. Tua khit ciangin ah hih dotna sungah ka dot lo, Hlutdaw hon cil ciangin ah kei tawh Pi Ci Ngai Mang tawh Pu Kham Khan Thang tawh Chauh Lo i Wanzi U Wun Khai kia pai. Nakzang lei sia i mana tua vai va gen. Tua le Wanzi pan bang gen hiam cih leh kal khat sungin ah hih lei pen mawta tawh bang hei a, phongdan kaihna hong bawlsak nung ci. Hong bawlsak takpi e. Ei zong bang hi mawk hiam? Tua lai-in gun kikan ciang mi khat cycle khat pen 3000 kila ci ve. A pai lam a la la ciah la kuan la. Khuami khat in pen ciah la kuan 6000 bei hi mawk in baih a sa lo e. A tua pen a Nakzang khuate man zong amau sum ngah nang na ci mawk hiam? A setna susia lailai hi. Tua ciangin Chauh Lo i Wun Than ten puah pakik ci ni. Tua ni-in ah Wun Khan bang gen hiam cih leh lei pen sawt loin bawl pah ding. Tua ciangin ah ei tam sungin, ei tettan sungin maw, Taingen pan Tedim, Tonzang Cikha dong pen kat te ai zong concrete pen hong tungsak ding, musak ding hing ciang ciam e. Tua ciang amah pen mil na nei khat nei mawk in iPad khat nei na. Tua Thangmual Kim bang lak e. Tua men kicim maw, men kicim lai ding. Hih phei pen a lei nip luai na, kat te a piang thei lo ding. Concrete hi kul ding hi ci. Tua le galpi nihna lai-a, ia mualdawn a pai lampi maw, i lampelh hi zong puahphat ding hi ci hong sin piak kei le. Tua hi na khat vei ciang ua khat ten ama vai-ang, ama luduang kia tua i sak khak le a va kigen ngiat hi na. Taingen pan Tedim, Tonzang, Cikha dong a tung hi na. Ua khat ten a lampi tung tawntawn napi in tel lo hiam, na kan lo hiam, ngaihsut piak neihsak khol lo e. Hih a tamzaw pen tua kat te a le concrete lampi pen pine budget kingen hi lo e ve. Pi Ci Ngai Mang bel Du Wanzi teng, DC teng tawh kitheihna va zinpih kawp in ah, amau i Pi Thong Su Union budget pan hong piak ahi ve. Pine panin hong pek ngei lo ding hong khaktan ding. Tua hi na, tua pen Pi Ci Ngai Mang hanciamna ci ni. Tua ciangin ah 18 kum ahi cing, pine ah tender kisak ding ciang hong kan, hong lih la hong cin, kei tawh Pi Ci Ngai Mang tawh Pu Kham Khan Thang tawh va pai ung. A yang thu ngai le lung e. Tua lai-a pine Wanzi a khat pa gen dan ah, kantaleite kidawm un aw. Sum in gu nei, na nek siat uh le thuak ding, na tu na tan thuak ding ci ngei ngei dih lai. A yang la ut teng pia pia zel ven maw. Tua lai-a nitak khat Chin State a Sauloi lama lian penpen si pa le ama nuai a Pu Tonzang Innpite tapa Lah Min Chan a nung nekpih ve. Tua le kam nuam kei. Tua le si pan Pu Sale hi bang hi sek ding ka hiam na khua ua ding ci e. Kua khat pen pine budget zong kul lo, pi thawk su zong kul lo, kei khut sung pan sum le cian tawh kisem thei om hing ci e. Tua le kei ngaihsun pak thei lo e. Picing ai mangin AC cin ci. AC bang hi a kei nung thei lo e. Nylon kat te a ci. Si pa kiangah AC nylon kat te a Tedim miu paw lat kuat li de yung ka ci le. Aw le ci tua le Haimual khuasung tai ni kat te a ka ci. A ngah khin na tua do. Na AD pau phone set pau kingah tai hong ci vial nung in. A yang nylon kat te ang hi ciang pawlkhat in kei hi a ci ngei ngai bel om ngel ven. Ko ka kimu lai ua bel man la kizai kei ve, aw la khum kei ve ong in. Si bang min bel kideih veve ei ua. Ko pen lamdang ka sak maw tua thu khat pai a. Tua ciangin ah, pen a ka ci. Hon khat pen pi thawng su budget pen a, direct a, a kingen, a kingah tam ai ve. Pine pan tam lo khol lo ve. Ci i thei ding maw. Tua ciang khat ve ka gen mah bangin ah, mipi pen khantoh nading ki-ut mahmah i paina khempeuh tua lai-in ah, lampi, tui, sang, zato cih khawng kingen ngeng a ve, kiten pia zong hi mai. Tua tawh kisai in ah, U Pau Lun Min Thang in zong cidamna le sang lehna ahih manin ah, ama hanciamna, thusiamna tawh a kilangtang in ah, pine khat a khat bek kingah, Japan te siman keng, Aung San Suu Kyi lunggulh, Sanpia sang a ci. Tedim ah ko ne lai tua hawlpi bang kiphiat in tua le than i kilam, nasia taka kilam ahi. Zong Pasian deihsak hiam, ama mu ah a lam nading a huang pen eka tua dah pha ding, a sang huang maw. Ciangciang Falam in deih a huang in cin lo, Khalkha in deih cin lo, Mindat in deih cin lo, ei Tedim in cin bilbel i cianga tua a kingah Pau Lun hanciamna. Tua le Pau Lun ama khut sungah a sepkhiat bang, Lawibual ah mulung lilung a ka sa in kilam ahi ve. Tua ciangin bawlung tualpi ah, kamau tualpi ah, Kuaici Sen khawng puahsak kibawl. Tua ciangin ah Kahcil phatin zong i miuh ne zu in ah sang pen a sin khangsak in ah, Pau Lun in ah Okatha pa khua Zampi le Zammung khua middle school ding in ah hong hihsak mah pa cih khawng tampi tak om e. Tua ciangin ah lampi bel gen khul lo tun a tawntawn ten thei kei uh em thei khang e. I mang hanciamna tawh a kitawntawn kei ci mai ni. Tua le Cikhate bang tua di ve uh. Cikha mulung leilung hawl kilamsak, tualpi kibawlsak, zato kilamsak, mangbuk kilamsak, cih khawng tampi tak om e. Yang lamdang ka sak mahmah thugen kisum in ah, 16, 15 kum kitel ciang phadawm lai. 16 kitel ciang siang ngen leng gen ngen zong kul lopi a tawntawn tengteng, hih pen ZCD party te sep hi cia gen zong kul lo a, me pia leu kilawm ahi ve. Pia lo maw kilamdang. Cikha bang a kizo pha lo pial ahi ve, kinak sepsak. Leitungah Cikha khua pian zawh tua bang a sem khat zong om nai lo hi. Tedim gam zong e tua bang a yang pawlkhat ten party lungsim nei mawk in, hih pen NLD sum hi ci teitei maw. Leitungah budget tawh kisai pen kumpi a sem pen liat ahi ve. Amau ip sung sawk cih bang hi lo, amau company cih bang hi lo. A tua sawk nuam a party teng aana kituhtuh ahi lam pen a tel uh ahi ve. Tua le koi tu tak galkapte sepsep e, galkapte sum maw hi tuan lo. I tax piak teng i bang teng kigawmgawm ahi ve. Gentehna bang a beisa hun in ah Kawlgam ah Neset kong tua i bang, i Haimual bang a thumna ci ahi ve. A khatna pen Muse Namkham, a nihna Myawaddy, a thumna Haimual bang ahi ve. Haimual pen kum khatin dollar tan 40 val bang a lut hi ci ve ne, kong tu ya maw, amau suaksak hi, a thumna dongah. A tua hen lo i sum ngah teng pen, tuni gam vanleng leng hong tawn, gamdang vanleng ten tax a pia ngenge kai ve. I tai tua zah sung a nawk le tua zah cia company te pia ve. Ci teng kigomgom pen a kah peuh kumpi le thina. Tuate sum ci bang zong tuan lo. Tua pen kam tungnung man maw, a deih man maw, bang maw thei lo. Tua ciangin ah Paulun khua sungah kisem ahi na. Pi kai le naungekte huhna bang. NLD te sum hi a ci teitei bang. Nak hi lo lua kisa World Bank pan hong kivaihawm. Ko ni kum ka cin ah Chiang Mai ah tua tavuan khan nu Chinpi ne ah a pasal dong zampite thawn ngam hi na. Amah pen Italy te. Tua nu vaihawm ahi ve. Amah hi galkap ten teng vat kei le Kawl mawk bup a len ding a koih hi. A pia nu nangawn te va kimu zel. Tua pen ko piak hi a ci teitei bang. Amah a hiang a zek sak thei pen U Pau Lun Min Thang ai ciam man tua hong hawm khiat ci pen a telhuai mahmah ve. Khatvei ciang mipilpi kihai bawl mawk in tua zong a gen mahmah hi gamah khasiat huai mahmah. Tua le gen semin gen leng 15 kum kitel bel zong kilawp lele policy tung zong kile. 20 taktak ciang pen a gen nam na khat ah. Khatvei ka gen Mizo gam Manipur dat ina company tender ngah nuam ten hih sum lom ngah thei nading a tuat ciang hih MP pa panpih mawk le hang a man hong ngah leng pia ding cih lametna tawh dangka tawh na kisel. ZCD party bang sum zang khol kei ung. Amau tan ma chet teng za zo kicin zo lo. Eyang party pawlkhat in a teng tul tul zang tu dong leiba kisiksik kei om ci ve. Eyang la citakin a lutdawh gal mu bekin kikah kha lo mawk ai ciang a sum pia table a kal a sum gige sawk ve maw. Tua dan hi na i policy zong om nawn lo. Sum tung kiding mawk in a i gam pen a khasiat huai mahmah. Ka gen thei zel e. Hih kitel pen sum tung i din le a nungah thau in zui thei hi aw ka cih cih pen tun thau in hong zui takpi mah vel maw. Tua dan in a i gam paizia lutdawh sungah kei muh khak kei phuh khak teng maw. Tua pen u le nau mipi ten tua na theih ding uh tua gen phapha na min. Tua ciangin Tainta party te pen a phattuamna gen phapha lai ding. Tua minam Y'all are really nothing. He's not. Hello. Minam 53 vai question ka dot ciang NLD pana Zung Lei Thang in kei zong ka gen sawm le kong pe ciah ci a man hoih a sa luai. Bem ci le ko Falam bang khen ngi ngei za ngiat sing thang ci nam sawm bang pha hong ci man lo hi ci kong gen me. An a party den a phal lo na gige kong me. Tua dan in a minam party den pen phattuamna mi ci le maw. Tua le 20 kum February kha 19 ni hi cing. NLD pan U Aung Cin Nyunt in a 2008 puah ding vai ong thusung. Tua pen kithaukkhan ngeingai na, thaukkhan teng letmat thu in a 150 val hi aw. Hi le picing ngai mang letmat thu in a tua i pa constitution puah ding vai kikum ding ci thukim. Tua ciangin a tua vai in a committee phuan ding a cih ciangin a NLD pan 10 amah a kah percent a lak in galkapte pen giat, Ciankhai pan nih, SNLD pan Sian pan nih, Zakhai pan nih, tua lo ei Mon, Kachin, Lisu, Wa, Kukan cite pawlkhat dah kikai ve. Tua sungah 45 sungah kei na kihel kha in. Tua lai in pen a buaihuai mahmah khat ah ka kikup ciang tua no America tung ta ve U Aung Cin Nyunt in tua article 436 sungah teng puah ding ang te na veng sui ni. Ken a tawng ciang gen U Aung Cin Nyunt aw, hih nong ten mawk pen galkap le nga mawk tatti nei maw cih tawh kibang sa le ling. Nung thei dih veu cin. 75 plus 1 percent cih nungsang ai thei lo dia kibawl pen Hih ding cih teitei maw pen galkapte a singkhawh a chenan su kibang saleleng ka ci le. Ken zong tel lo, tung siate hong sawl banga gen in hong ci pong maw pen. Ci bang dana a kiom bilbel. Tua le a dang teng bel thau kha nina. Ken ka kam kumna khat ah tua thunthun in gen teng, hong thinun gen teng thukim. Na yang tua sungah a pa lo. Constitution 261 sunga om. Vai pen March kha ni 5 ni, 20 kuma ken ya pi thong sul do sui nui kai ve. Tua lamdan dan. Tedim pana bawlung poi om ina. Ni 3 ni a paisuk. Naypyidaw tungsuak. Ni 4 ni lawmte thugen ngai. Ni 5 ni pen kei gen ni ding seisai. Zong lai zong sim man nawn keng e. Thu ngen lelin Topa nang deih bangbang hi. Hong gen khialsak keu cu ap ziau lele tam ngai. Eng lawmte gen teng bel phung pan ngai kik. Tua munah 261 a cih pen bang hiam cih leh 2008 sungah တိုင်းနဲ့ပြည်နယ်ဝန်ကြီးချုပ် ဝန်ကြီး ding pen သမ္မတ thu thu ahi ding na kibawl ahi ve. A yang bilbel lamdan na khat ah hih 22 kum by-election a kah သမ္မတ Win Myint in khatvei tua pawh ding Hlutdaw gen ngei a hiang, Cian Khai le galkap teng kankuat a om het lo. A tun galkap le Cian Khai teng a supiu leuleu. NLD in kankuat ci mawk in. I Hlutdaw zong pen sialkhau kisut kibang den kei mawk in. Tua Hlutdaw zong ka gen hi. Ei Hlutdaw pen NLD le galkap tam pen no minam kibang, biakna kibang, kiho ve ua ka cih suk kia pen. Tua bang dan a kipai. Tua sung panin ah ka genna hih 261 pen federal pian nadingah basic khat hi. Hih tawh kisai in ah India te bang quasi federal, federal sit lo hi a ciang India ta ciang ang hi. Bang hiam cih leh state tengah MLA cin, ပြည်နယ် MP tengin ah ဝန်ကြီးချုပ် tel, tua ciangin ah tua pan ဝန်ကြီး khan, a tel cing lote zong ဝန်ကြီး om thei lo. Hoih kan lai lai ah MP tengin ဝန်ကြီးချုပ် a thukim kei leh a zung ci masi muang nawn keng cin vok hi leh a tamzaw in a zawh leh ဝန်ကြီးချုပ် pen piuh thei, Hlutdaw khawl thei. A eng khawk sung kitel ding ci om in. Tuni a mawk pen tua om lo ciangah ဝန်ကြီးချုပ် pan a lawm ဝန်ကြီး teng awlmawh lo. Hlutdaw ကိုယ်စားလှယ် ပြည်နယ် MP teng awlmawh vet lo. A control ding, check and balance bawl ding om lo. Ci khong zong gen veng in maw. Tua ciang 261 pen a puah lo thei lo a, ပင်လုံစာချုပ် နံပါတ် 5 na zong kituak. ကိုယ့်ကြမ္မာ ကိုယ်ဖန်တီးခွင့် self determination a ci ci. ပြည်နယ် te in amau i ဝန်ကြီး ding, amau i ဝန်ကြီးချုပ် ding pen ပြည်နယ် MP ten tel huai lua hi. Ei le ei tel huai lua hi. Tun India gamah BJP bang government hiang BJP ngah lohna ပြည်နယ် tampi tak om. ပြည်နယ် BJP ဝန်ကြီးချုပ် sep lohna tampi tak om. Bangmah ci tuan lo. A hiang central government control veve ci khong dan om hi ci. Sin pia bangin tua pen tawpna thu sawl lo, a me a khen ciang a mipin ပြည်ထောင်စုလွှတ်တော် ci leng NLD tam mawk a cia kilel dip te pe lo lo. Kei a supa le galkap le Cian Khai te su bel kilet khan zo lo so ke maw. Tua kipuah zo lo. Tua pen a sin kham huai khe mahmah hi ve. Tua nga zong hih tawh kisai a ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်း le Edwin zong London ah 47 kum January kha 27 ni a Attlee Aung San agreement bawlna. Attlee in ah tua dan Kawlgam ki-ukna nam ni hi ve. Zaanglei, Burma proper le frontier area. Aung San in ah Union of, sorry, Burma ci bup dei. Attlee in Burma bup pa thei lo ding. Hih frontier တိုင်းရင်းသားte thukimna om lo a ci ciang Aung San zong na le veve. Soba Wuzi tua ka in KNU makaipa. Amah zong om ve le a ci le. Hia pa ding in ah kei pen တိုင်းရင်းသား tang hi lo. Governor in va zui in ciang zui bek hi. Kei pen frontier area te tangmi keng ci nial. Tua ciangin ah et lei le Aung San thukimna bawl in ah, Aung San in ah independent ngah ciang frontier area teng pen amau ngeina, amau dan, amau ut bangin ah sep theihna thu ka pia ding uh hi ci tua thukimna bawl. Tua khit ciang Aung San pen lanan pan ciah vingveng in ah, pen lungah taingta teng in ah a kikupna, hih Kawlte diangdiang le lot a zingah le i bang ci ding ci, Siante mah pil in amau makaihna tawh meeting om. Tua lai in delh vingveng ahi. Khat vei zong gen khin zongin tangthu zong a kideih kai dan ko neu lai hong, a bu chu Aung San makai in pen lungsa chu a piang sasa mah na na khih lo zaw na. Aman taingtate kikupna hong delh dan ahi. Nidangin hong na sekin Pu Khual Za Nang in ah senator in zang ko zong zan tam nawn lo hong delh suak ci liangin a nin tua leng bel ni tam ni sawm zong pha zo lo phial ahi ve. Pen lung tun maw lanan pan hong delh kekai bel hi tuak ahi ve. A yang tua lai in ah a nawngkaina khat ah a Siante sung mahmah zong a ukpi ngeina deih lo ten pen manlang theithei Kawl mah tawh kituai dingin gam khat in om leng cih san dan nei. Tua le Sian le Kachin makai ten pau khauh pen Aung San pen nuak tai sawm. Tua lai ah Siante tun si khin ven U Sui Yong te pawl, U Khau ten kho vai ve. Amah pen he hua pai ding tua pan valen tua cia dia ci khin. Tua U Sui Yong hong gen thei khat, pen lungsa cuk tua kisai ka tau na mi Aung San a ciah ding va kho kei lelleu. Kawlgam tangthu taingtate vai tamiu taphong piang ding a ci dong in a ciang khat uh va kho mawk in hong tang kik in tua pan a pen lungsa cuk hong piang ahi ve. Cite pawl hi na. Yang Pasian gelna khat zong suak ven cin maw. Tua dan na kei phul khak tek maw. Tua ciang leuleu maw om lai hiam cih leh hih khantohna vai tawh kisai den gen khin leng 20 kum kitel bang ciang pen i sak gegu ten meng pe lo zen i bo kha sia lo dan. Tua lakah Tungzang bel thupi sang hi. Sang a building ting pen teng 5000 kim em khat Chin State a sang pen bat ca dei sang puan kipia. Bang bai zong ko ZC ding pe ding. NLD a pen om bel inn nga om cite bai khat in. Hong pe khia pi. Tua lo i sak hong piak huai de kilawm mahmah. Cikha khawng, Haicin khawng, Tedeng ba Muallum ci khawng, Tuithang khawng e. Piak huai khia mahmah. Pe lo mawk ci ciang. Khatvei ciang mipi mahmah zong i dinmun bang hi mawk hiam? Ko a sem a bawl teng makai zo lo ko hiam ci zong maw tua a nang ngaihsut huai mahmah tampi. A yang dena ka ci. 20 kum ciang pen tenda nei ngan zing lut mawk in tua nga a tawpna i gamsia. Tua ciang kitelna zong bel man lo hi ci bel kigen ngei ngai le. A yang kei phulkhak practical a maw. Tua pen bang mukhak ka hiam cih leh Sukul lam May zong lina kitel nin maw. Sia Thangpi in va mukhia hi ve. Numei khat in ah me khia ding pai. Tua a me zong kongkhak cingnu pen sang siam ahi ve. A lai cianga siamanu a lawmnu Kawlpi a piang khat nu min tawh me khia ding kipai khat om ahi ve. Hi ka lawmnu i mo lu maw, nang koi pana ngah a cih leh, me zong ten hong pia ci hi ve. Tua pana thu sit toto. A tua nu zong zu ta leuleu. Kei ko kikeng ka veng nu zong an langte America tungsa ta ding khia ci mawk amau le mang kikhia. Tua cianga thu hong pian cianga kei le Thangpi in va delh. Tua ciang palik ka tai. Myone commission hong tai lai bawl pah. Kei hong tet ti len ma thu ne. Thangpi in sia Thangpi lai kem lai ci maw. A tua pen a inn va pai kai va delh ciang tua me khia tegel bang a min le mat pungte innkuan lai ka sik ua leh tua amau khiatna me pia tunga min bel hi lo ti cia. A hiang a kum uh 18 cing lo e. UEC te ciaptehna me kum cing lo ten me khiat leh thung khum thei ci om ei ve. A hiang ka laite nu pen Bangmah u kei a kei ci lo. Myone commission ten khazai ten ding, khazai pan hiah bahua ten ding ci del dul mawkin a tawpna galkap bu pan galkap ten bu ruah tawh bang tawh a thu a kitel zo nawn lo a lai bel kem ung e. Tua pen me kigu maw gu lo ci bel gen zo kul lo theisa. Tua leh kei experience lai khat ah me khempeuh mah pen i mileng lai tui a kinuai vin. Tua pen phawk pak lo e. Tua leh ka phawk cia delh in ah Khuado, Sokol lam kam hau hawl ah me zong ah lut. Tua leh me zong te mute ke gen. Me khe ding peuhmah pen a khut mileng uh laksak un. A khesate in ah hong kithei pah ding hong kikom leh ka cih leh pen a kigualsa un khat pen kisungsian pai khe lian e. Khut me lang mawk leh khe khe ni ci kilang ven maw. Tua dan khong a na om mawk hi veve a. Tua leh kei phul khak den let tua tun nusak in ven Pu Thong Za Lal. A tate numei nih na pasal khat US tung ahi ven. A min zong a tangin me khe khe ke tate khe min tang khe ning ci. A min zong va kan. A va kan leh me zong ten kilak hin khe hi nei ci lai lai. Leh ei pua mana nge ci. Ci na me bel siangtho lo a ci bel a ina siang khat hong sa. Ei mu na siang maw. Tua ciangin ah dena Sokol lam a numeite bang amau innkuan nga pa ci leng mi khat ciang 10,000 tang pia ci. Ci leng nga ci leng 50,000 maw. Pu Chan Khup in en la pia zo lo a nga sa seh beng na lei lel mai ta lo dia ci ta. Tua dan a om. Tua ban bang om lai em ci leng kiteel khit ciang thu khat piang leuleu. Tua kiteel cing ngah ten ngah le ngah kei leng Khazai Commission ah sum sei na kipuak ahi ve. A thulu ah nang ip sung pan maw, company pan maw, kihu maw ci thulu ah mai ve. Tua pen ei sum ahi le ei sum ci ding, company pan hong kipiak le pia ci ding, hong om le huh at ding ahi ve. Tua pen sum sei in teng 100 valsak lo ding ci ve. Kitente bang om hiam cih leh Thantlang pana company hon khat in ko kiteel lai a Thantlang NLD zawh dingin dangka teng 80 ci phial a pia ung, tender ko ung pia ung cih dih khat lai suaksak dih lai zang ei. Pau Lun Khen a mei thu mai lai. A taktakin UEC te thu dan in ci leh hiah Khalkha Falam a UEC a sumzatna sei in ah tua company te piak a suahsak kei leh tua Thantlang MP khempeuh a lulua piat pe ding ahi ve. Noi piat pe se lo. Henry Van Thio bel heh mahmah ci ven. Tua ciang Thantlang a NLD makaipa zong phiuh pah lian ve. Ci bang dan in ah a man tak man a kisem zo lo hi ci a kilang. Ei, kul khakna maw. Tua lo bel gen zong kul kei tam peuhmah. Tua hi tua hi ci mawhsak kul kei. Dena ci takin ah tawpna bang bai gengen hang kammal kithuap khin. Pasian a phal kei piang thei lo ngiat hi. Ko lo daw kah ding a lawp khol lo, a um khol lo pen kikah kha bilbel kum li val. A lawp lo mahmah thu gen ding cia a kisam nai lo. Tonzang khong a bang a si pen khong va sit khol zen te pen om kei. A taka Hlutdaw kusile khat pen Hlutdaw kah dingin kiciam ding, tua khit ciang man kitai ding, kat piangtho ding, angsuan pia ding, tua ciang Hlutdaw kusile cih theih nai. Amau zong kisam nai lo, Kawlpa ciancing nai lo pia, tua nang a bang nih bing zum deng va sin mawkmawk cih bang a om dan in mawk in. Tua i lawp dan uh thumeu kei veve maw. Tua den kah takpi le bel na lian bing sem in mawk in tung kah thei mah khin maw. Ka cih tak zel a, Pasian phal kei lei thei lo. 20 kum bang ZCD in kilel dip le te dim ka. A lel ZCD bang gen se teitei lai bang ci maw. A yang a Zote zong lungdam huai. A yang Pasian phal lo mawkin Hlutdaw tung kiciam man lo, kat pia tho lo, ta zei dong, e zin om suan ngah lo. Kah kha lo. Ka gen thei zel a Mosi dan bilbel e ve. Kanaan gan galmun lut lo ci ta pawl dan. Dan am thei lua. Pasian zia. Tu nung bang bang i gen gen a. Pasian phal nam ke piang tuan lo ding. Ci pen. I gen ding lom den nang kamsang aw ci. Jesu liansak ni ka ci ciang nang UPC mong ci bang ke. Tua bang hi lo. Tun ei mualtung mite kituahna. PRCF in khatvei thu gen in a, i maitang kim a banban gen bangci muh nei ua ci ken bel tam gen lo. Kum 4 sungah a kigen khempeuh a tung khat zong om kei. Nainganyi tamai zongin, nainganyi lela tuai zongin, upadi pinya sian khat zong tung lo. Tua leh bangci ding cia, ka biak Jesu in thei inteh ka cih leh nui ngengai ven. Topa Jesu zia lo a piang thei lo. Ci pen kei tua ka din ka upna hi ve. Tua ciangin ah tua Hluttaw sung veve ah 45 committee phuan ci leng maw, Zakhaite le Kawlte khat independent a kigawm. Tua thum pen ah hih constitution puah ding um keng ciah tawp in 42 kiphai ve. Tua le a banban a kik ci leng biakna vai tung ciang article 391 e. Tua sung bang ciam ci leng ဗုဒ္ဓဘာသာသည် အများဆုံးသော အများဆုံးကိုးကွယ်သောဘာသာဖြစ်သည် ci dih zen e. Thum guk ni leuleu ah Kawlgam ah Khristian, Muslim, Hindu, Buddha bata nat ကိုးကွယ်, လွတ်လပ်စွာကိုးကွယ်ခွင့်ရှိသည် ci dih tua nga teng maw. Ken bel sui nui e. Hih pen hoih lo hi. Kawlgam ah Buddha bata tam pen ci zong gen kul lo. Za 80% bang pha hi uh teh. Tua ciang i gam veng ah India bang Hindu bata tan 800 bang pha hi. Hindu te constitution ah Hindu biakna tam pen biakna hi ni. နိုင်ငံတော်ဘာသာ ci zong a se lo hi. India te i constitution ah bang hiam cih leh hih nampi namneu kideidanna hi pen action deihtak la ding hi ci bek. Tua gen lo Muslim gam ahi Malaysia, Islam gam hi ding cih pen constitution a do hi. Ganhing a kigo khempeuh a gawl a ding a si na lo ding. A kikang khempeuh sathau siangtho zang ding. Tua pen i zat kei leh pitdan liansak mahmah bek hi ci pen tua gen. Tua khit ciangin ah dena biakna nam li pen kicing zo lo. Ko kiangah dawi biakna om, zavui om, pausinau biakna zong om lai. Tua leh hih li bekin bia leh a dang a cian laite in bia thei nawn lo ding maw cihna tawh kibang hi. Tua sesan mihing khempeuh in a ut bangbang bia thei hi cih khat om leh pai hoih zaw lo diam ka cih pen. Mekhuai ka sung piat vua leh 43 lakah nih bekin thaukhal. Ka cih ciang tuang thaukhal pa pen Palawng party pan U Mai Ong Khai. Khat pa pen Kawlte independent a ding tua nih in thaukhal tu le. A yang lamdang ka sa khat ah mi party om leng kitang thei lo. NLD pan Kayate numei khat le Kayinte numei khat siavuan a mai hong thaukhal lo. A ban ciang nu Khristian hi lo maw, nu ba pau lo. Pasian hong ngawi ding maw ka cih leh ko tungsiahte cih kinial thei lo hong cin. Biakna nangawn tungsiahte cih kinial thei lo maw ka lungsim a ci. Ai ding e, 60 kum lai-a U Nun နိုင်ငံတော်ဘာသာ a cih lai-a tapidaw vevete, U Za Le Liante, U Lun Pumte pau ngam lopi uh khat zong maw. Tua hong ka tua ciang ai mah ding hi ci maw. Tua thakin phawk kik kik ing ci teng leh tua sikhan upadi vai maw tua hi na tua pen kizom to zo nai lo ci ni. Tua zo Hluttaw pan bel na kong gen a ni. Tampi tak kisem e. Mipi in lunggulh tung. Tua ei sep man zong hi lo ve. Tedim gam, Tonzang gam ah tua laitakin Hluttaw kusale pen ZCD teng bek ahi maw. Cian Khai panin ah Tedim pan nih om ta hi ven maw. A yang Pi Thong Su level pan Cian Khai pan U Cing Khat Pau. A tamzaw pen ei khut tungtawn a hong pai in ei sep hi ven. Thu khat le lo ah hih khantohna lam bel a kumpi khangto peuh leh kua kua kumpi a sem zong, peng lam in a sem zong a kipuah dih le a kipuah loh man bek a tua mi a nuam deuh hi maw. A taktak a tua i puah tomte pen tuma kum 50 pek in ah a kah kumpi in puah le tu tawm a katte a cih daldal khong gengen ding nawn lo. A kicin tak liang ding, nih vei thum vei bang kilaita ding hi na. A kah kumpi kua kua na a puah lo. Ei, Tedim khong gen kei ve ua, Naypyidaw sungah zatkot pawlkhat bang katte a zong kimuh zo nai lopi. Hasiat uh ta. Ci-in ah tua pen kei i muhkhiatna pan kong gen. Tua ciang nung kum December in ah Bangkok ka pai uh leh Kawlten Thai pen ngen ahi, a lawng phei a hun lai khong ci zong i khamen. Ei ang tuni tu in ah i ngen ahi Thai pen na i mu phial zong kum 30 in ah kipha nawn dih lo ei. A khuasung lampite tuni ei kiang bang pawlkhat in 16 pan 20 nuam mahmah hi, suakta mahmah hi ci ngei. A taktak a thuthuk tel lo hi. Gensiatna hi ken tua tam nih sungah U Thein Sein sep bel Zangkong le tua kimu tam pen hi. En dang phone nangawn e, 1500 free nangawn hong tung hi ve. Tua ma teng 50 a ko ka pawlpi uh a nei biakinn a khat bek om e. Man zong kithosak pen in kikhop khong ci hello ci pusuak den kei vel in. Ta in ta bua he hun lai bang siante khun thung nung bekin a nei ve. Teng 50 mawk in i mang in dong man ngam khang e. Tua pen teng sengte hun ciang khia ci khong in i phat luatna hi kei, gensiatna hi kei. NLD hun sung bang Zangkong ah a kimu thei lian om lo hi. YBS bel a minung lai ve. A tua zong amau i sum hi lo in nidang a mah thah ta ci mawtaw lai teng a min khek a company om sai le din pek khat zong sai kul sai lo a min le tua bel a kimu thei maw. Tua om. Tua ciang Pasian nasem le mipil hun khat bang nak nop tak hi ci tangtang. A yang ken tham gen nong nong. Tua le nop i cih bang hiam guai do ka ci. Suakta tak hi ci. A taktakin tuat le mi khat ko mawhsak ci pen chau se chau gah zia ci khat kiman thei. Teng Seng hun a thum bek action om e. NLD hun ciang a sawm a sim om mawk hi. Lawmpa Phing Min teng bang a nai pen dollar teng gana ni a ci kham in tawng te a soi man ci khong e. Nupi nu mahmah zong e, sang naupang ten thugenna sanna piak a thei luan mansak ci khong a tam lua hi. Teng Seng in tam hi khol lo bilbel in a, a thuak kha ten a thuak in, a thuak kha lo ten suak ta ci ci khong in thu tel zo lo ya. Tua khit ciangin ah bang kimu thei lai hiam cih leh ei a tamzaw in a thu lai gil thei lo hi ve. Tu-in ah hih kum 4 le kha 10 ka kah sung dot dawh suakta het lo. Nina kong gen ve. Thu gen nuam leng zong speaker phal lo, gen thei lo. Question minute 3, kam kum leng minute 8. Tua thu khat. Pima party ten, Tainta party lo ten, party vai, constitution vai, kum thei lo, kiphal lo, ci ngiat in a. A tua khong, a sung thung thei zen leu cia suakta lo e. Ka dot tua sung pah phot uh. Dawi tawh kau tawh kilam hi mawk hi ven, phuisamna tawh. Tua khong pen tel zo lo ve. Mipi in maw, nuam mahmah hi ci. Tua ciang, Tainta vai bang Monte nai ti a ci pan dong ahi ven. Hih, Tainta sapi min ten zi ci gengen. Ko Mon sapi pen, hun khat lai-in a tan 2 dong kisin. Tu tan 2 ciang kisin. Tua nangawn, a tua lai hilh ding sia, a tua mah kikoih lo. Sia teng pen part time a, sang man ciang, a nai a khasum kipia, nitha kipia. A beisa hun lai dan man, tan 4 ciang peuhmah, ka lai hong sinsak thei leu cin ci. Dong maw, gen e, hang ki-awl maw lo. Tu ciang leitang neihna vai bang, siante, Peter Lotdaw nang khan e ci no bang dong e. Leitang tung thu nei lo na maw. Gentehna bangin ah, Sian gamah mun hoihna teng, ngetang bilan mi lei piang to mun khawng, suang pianna khawng. Ko a gam a pi ne sua le, a miu ne ten thu nei lo, khazen nei lo. Naypyidaw pana a piak ten thu nei ziau, ko nei kha lo, tua thu khat. Nihna, ei bek kia mau kia min cin. Tua mau, mau kia sui piong tong na dan um ci le maw. Kita lo kho, kum khat kum nih kho, a kho non zang lo sia ci le. Tua pen mi lun mi zai cina. A deih khat in la thei, tua khong ai thei lo na sia maw. Tua ei Khamtung bang, i leitang tung thu nei lo dan e. Inn laite pen migrant. Tun bel kum 30 pia ci te ya. A beisa bel kum 5 kum 10 ma khan. Tua pen Mangkangte bawl lai. A yang, Zanggam leuleu ah kum 60 kum zam hi. I England leitang maw, inn mun. Tua ciang bu a pai cih nei thei. Ei kia tuam vet lo hi. A masa ka gen e. No, i cih cih, i thuneih lohna a laigil thei zen leng nak nop lo hi ve. Tua kong mipi nop tel zo lo. Gen gen ding mah zong hi maw suakta lo. Tun tua te maw, Tedim gam bangah inn sungah zinan piang ve hen hong nawh khel lo ding ahi ve. Kei ka inn mun hi ci ei let theihna om lo. Practical a kimu leh Mawtuka galkap den pen hun khat lai-a an langte teng tam zaw ven maw. Biakna lamte inn mun ah garan ngah sitset zong kilam khin. Galkapte nih guk kuang tun ciang nawh khia mang e. Nia khang lamah tekui lam kituahsak. A leitang tung thu i neih loh dan, inn le lo kilam sang, i leitang tung nangawn a thu i neih zawh lopi. Tua pen practical a kilang. Mipin tua i telhuai mahmah. A kah kik NLD hun sung tua le kibawl man nai lo, kibawl zo nai lo sat ci ni maw. Tua dan in a mipi in a nop mahmah ei ci mawkmawk ding ken, a thu kan ding e, tel kan ding. Khatvei ciang kei-a kipan a kom pen laisim ding e, kan ding, lila ding, tua i telhuai mah, telhuai mah hon khat mah. Tun zong hun na nei uh a leh a beisa kum 4 kum 5 sungah Hlutdaw channel khong en kik dai uh cin bang kigen. Tainta vai, i ngeina vai, zinci musapi vai pen tainta party lo peuhmah, pi mah party ten a gen khat zong lo hi. Gen om na ciang om a, a video a mi ven tuate. Tua tawm cih bang hi lo a, i muh khak in maw. Tuate pen na kan na sim zak leu cin ci zong. Kong gen phapha nuam in. Nuam hi cih pong, a nuam bang hiam cih theihuai, telhuai e. Nophuai cih pong mawk in. Kei bang Thein Sein hun le NLD hun a kilamdan lua a nopna, a nop lohna tam thei khol keng. Nuam lo lua cih lam kei, nuam lua cih lam khol keng. A iang a thu laigil taktak ah a diakdiak in a ei tainta mual miten bangmah hamphatna i ngahna kibehlapna om lo. Dena lampi tui mei sang cih khong pen sawt lai pek in a, U Nu hun, tawnlai council hun pek in a, puah leu a puah kul nawn lopi ding. A kipuah hak pek a, tua ko det sunga budget hong kia kipuah hi in a lamdang lua thei khol lo. Ko om kei leng a kah peuh in a sem ni le tua tua pen a theihuai hi mahmah. Ko sep zawh thu zong hi lo. Ko tua kituak kha ko na hi i ziau cih dan hi na. Tua pen a iang a sum pen a kah peuh kumpi sum hi. A iang leitungah kumpi budget a zek nuam hi. Mipi sum, leisung sum piang kipan tax khempeuh kigomgom, kumpi budget a zek nuam a party teng a na kituhtuh dan zaw veng aw, guai tua pen i thei ding maw. Khangtosak nuam lua hiam, sum hau ding ci ngaihsun an thei kang. Tua in tua gen ding na om kei in, tua teng ci pon in lungdam in a. Ai mai ding le guai. Lungdam ei. Lungdam ei, Pu Kam Lian, thu tampi tak nang Zogam sungah nasepna ahi zongin, khua tuamtuamah ZCD na nasepnate ahi zongin, i gam sungah sanginte, lampite, hitaleh a tuamtuam, mun tuamtuamah nasepnate ahi zongin kicing takin ah mipi theih ding, mipite in ah kua in sem a, koi ci ban kisem hiam cih, pawlkhatte in a thu tel lo, koi pan hong pai hiam cih zong tel lo kha mai thei ding ahi zongin, minam le gam a ding nasepna, minam le gam a ding kalsuanna, tuni tanin ah thu laigil thu taktak tawh i Zogam ah i thuneih nadinga tuni tan a na kalsuannate uh a tangtung zo nai lo, maban tampite ah na cihtak manah Pasian mah muangin, tuni-in ah i nuntakna sungah Zomite, tuni-a i lungtupte hitaleh Pu Kam Lian gen mah bangin zing ciang thai cianga kikhel pah ding, a tung pah ding zong i sa kei dinga, tuni-in ah kum 10 maw, kum 30 maw, kum 2 maw cih bang hun hong la ding hi. Ahi zongin Pu Kam Lian in a gen mah bangin thungetna hat ni, thunget tawh ma na pang ni. Pasian in ah uliante lungsim, makaite lungsim hong khelsak leh hun khat ciangin ah i gam kikhel veve ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih i gam buaina sungah i gamte kemin, i gamte zunin, a puah ding, a zun ding, a kem dingin tuni-in ah hih lai munah fundraising i zonna tungtawnin ah thu hong gen ahi Pu Kam Lian tungah zong nakpi takin lungdam. Tua ciangin ah star hong piate hitaleh nakpi takin star 10, 1000, 200, 500, 100, 600, 700, 900, 1000 cih bangin ah hong piate khempeuh tungah nakpi takin lungdam. Tua ciangin ah YouTube ah zongin ah hong etsak a subscribe hong piaksakte zong lungdam. Tua ciangin tu laitakin ah i Lucky Star One zong hong leisakte khempeuh nakpi takin lungdam ei. Topan thupha a zah tampi in hong pia hen aw. Na omna ciatciat uah Topan thupha hong pia hen aw. Zing ciangin ah ZPCC fundraising kimu kik ni in, tuni pen a hun hizah tawh a hun nunung lam hisak ni in ah, zing ciangin ah dotna hi ta leh a om bangbang na kiging un la, tuni pen Kawlgam lam a ding hi ta leh zong zingpha sunpha ci ni in ah, nitumna lam a te ding in ah in zanpha ci ni in, hunte khempeuh a khak bawl lam hi ni in ah, hun tawpna thu hong ngetsak ding in ah hih lai mun ah Siamah Tawi Lun maw, amah a cial hi ni ei, a lem leh. Man ka gen ding khat mangngilh kha ngei. Aw, aw. Te ta, te teng mangngilh. Dena lampi te ka sai maw. Tun i ci ngai ma hanciamna tawh direct thaun khat bang khualam hong zinpi mang e. Tun myone dang ngah zaw lo ve. Tun dang myone bang Zampi khawng, Dalhai khawng, i Tuimang khawng e. Khuasung a katte a tung mang e ve. Wunci Sopa zing ciang a muh ciang haza mawk hi. A yang pi ne budget hi lo mawk in pi thawng su pan a tan nai lo. Ci khawng a om gige. Tua le den ka gen ding khat ah, tua ne sat kong toi tu kisai pen i pi thawng su wunci U Wun in ah, U Aung Thu in gen a maw. Border hat kici in ah, tua pen kiten pia. In ah Faltang ne sat kong toi trek hi lo maw, border hat zi, ne sat zi. Tua pen pi thawng su wunci zong pai to, wunci a sen, direct thang pai. Tua ciang India tan ma pa zong pai kei pu khang pa tang in zui. Tua ciang Ciau bang a lei dawh ding pen khau khung ken ah pi zali India kumpi tavuan lak ding den man thu hin. A yang pen kikhong the, kimu zo, kipiang zo nai lo maw. Tua ciang Cikha zong khen man dong maw. Tua teng hi na, dena i duh wunci Aung Thu gen na na. Cikha le khen man kal ka te zong kibawl ding hi, kibawl ta hi cin maw. Khen man dong ka te tung ci maw. Tua na i gam hong buai kei le bel, ko takin i border trade zong, border hat ai zong maw, a kibawl ding hi a. Tua Faltang ka pai lai bang na, Naypyidaw pan ang pai direct tha pan bang gen em ci le, tua a lei koih ning mun teng se sen ci le, hi gimna in om thei lo ding. Bang em ci le, hi nai la custom om ding, lawaka om ding. Ai ciang hi nai in khempeuh on khia un ci khat bel. Hausate vai khak ven maw. Tung bel a buai tawh bang tawh. Bang ciang tung em bel thei lo in a kizom tung nai kei ven. Tua khat om gige ci maw. Ka gen ding mangngilh kha in a. I pi ne budget ahi lo. Pi thawng su budget pan i ngah tam pek maw hi. Tua le dena ka gen. Pi ne a engineering chopang piak i nai lon ka te a, Haimual ka te a khong pen. Kua pi ne budget zong pi thawng su zong hi lo. Hong piak ngei kei thu a ci zau ka mang kipia hi ve. Ci khong. I ngah ciang zong kei hang hi a ci bel tam nung mah ve. Tua dan in a hong bilbel ci. Kam pai zia lungdam ei guai vek pi na. Lungdam ei, lungdam ei Pu Kam Lian in a. I gam khantoh nading na buaina te nong khuh kei leh tuni na i hamphat nading na tampi tak a ban a ban in a lampi a kihon laitak in a, tu in a i buaina, i gam sung buaina tuamtuam hang in a tua i gen, Pu Kam Lian i gente pawlkhat a kizo nai lo suak, Pasian lampi a honsak teh i gam a ding, Zogam a ding nasepna lianpi i gam ah mate gambup sumte hong lut, hong kia ziahziah ahih manin Pasian in i thungetnate hong dawng hi cih, a lamdang in a mate i thungetnate, makaite nasepnate a phawk hi a ngei. Tua hi ei, lungdam ei, tuni pen hih zah ci-in a hong etsak khempeuh nakpi takin lungdam maw. Share hong piaksakte zong, khatvei star hong piaksakte zong, YouTube pan ahi zong in a, comment ahi zong hong piaksak khempeuh zong nakpi takin lungdam ei. In a zing ciang in a kimu kik ni in a, Topa in i omna ciat ah sun pha, zan pha hi hen la, tu in a hun tawp nadingin Pu Jacob in hun tawpna thu hong ngetsak o le. Siamah lem lo dan nge. Kham Lian ci meu a. Pu Kham Lian nang thu hong ngetsak ko le mate tuni. A tawpna ding a lem dia. Ok. Siangtho vanglian. Ka gam ka minam va lunghimawh in ZPCC te na hun lapin ah kalsim in ah kimuhtuahna kihona zang ua tua sungah kei in kihel in thu gen thei kei man lungdam hong ko in. Hihte nasepna hangin Topa ka minam sung uah khalam taksa lamah a thak kilamna khuamuhna a suahna ka mitte uh ka bilte uh ka lungtangte uh hong sak ta hi. Topa thupi penpen ah gam le minam vai-ah nangmah liansakin a nungta Pasian bulphuh in Jesu zia lo tawh piang thei lo ding hi cih ka minam sung uah ka gam sung uah mipi tungah tua khaici teng tuhsakin pohsak leh ta hi. Mailam nasepna i ZPCC zong a lawhcing a tangzai ding, nong kaisak ding khempeuh Topa nangman hepsak ta in. A sem a bawl khempeuh zong cidam ludamin ngaihsutna hoih, geelna hoih, idea thakte zong pia inla, ka mavante uh zom tak, zom tosak semsem inla, ka khua ka tui minamte a tawisang ding, lam a lak zo ding thupha nong piak ciang nang a sem a bawl le sum le pai pia khempeuhte zong nangma thupha a zahzah khat na tungsak in cin lungdam kawm Jesu min suangin ngenin ngap ung Topa kong biak kong pai ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Lungdam ei, lungdam ei, Topa in thupha hong pia hen aw le Zomite i omna ciatah Topa thupha ci ni le.